Ruah thaw nih a ṭhilmi par bang nan ziam a tuan e sian lo kan si arfi rual hna philh ni nan um kho lai lo nan thisen man roling lai kan miphun ca. Nan tuhtakmi thlaici par ṭha rual dawh in nan en te lai. Sian lo bu tein mangṭha kun u law, nan thisen he kilvenmi nan dawt Chin ram dawh he nan kong phai kan dai lai lo, philh nan um lai lo. Chin ram dawtu nusal pasal ṭha hna. Kan i tong ṭhan lan tiang Jesuh sin kan i ton tiang. Kan i tong ṭhan lan tiang nanmah sinah Pathian um ko seh. Chinram nan dawt ca nan nunnak tiang thap in hnialkam lo chin na sal pasal ṭha rual hna. Harnak phun za tuar in e kan miphun ca hmaisuangtu nan si mu. Nan tuhtakmi thlaici par ṭha rual dawh in nan en te lai. Sian lo bu tein mangṭha kun u law, nan thisen he kilvenmi nan dawt Chinram dawh he nan kong phai kan dai lai lo, philh nan um lai lo. Chinram dawtu nusal pasal ṭha hna. Sian lo bu tein mangṭha kun u law, nan thisen he kilvenmi nan dawt Chinram dawh he nan kong phai kan dai lai lo, philh nan um lai lo. Chinram dawtu nusal pasal ṭha hna. Nan kong phai kan dai lai lo, philh nan um lai lo. Chinram dawtu nusal pasal ṭha hna. Hello, nan dam cio hna maw? Tuzaan April ni hnih 2023 Rungtlang au thawng kan biaruahnak ah a kan telpitu ramchung ramleng a ummi kan Chin miphun u le nau, nu le pa hawi le kom dawt vialte hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hika hmun in kanmah Rungtlang au thawng chim nih nan kut kan in tlaih hna. Hi kan live hi like le share nak in rak kan bawm u ti zong kha vun in nawl hna ka duh. I kan poster a kan rak tar bantuk in tuzan hi kan Chin miphun kan unau hna a hlei in atu ah ralhma fak tuk in a ingmi Khuafo khua ṭhutpinak a si i tuzan in nan kut samhmi chawva vialte hi Khuafo khua caah a kal dih ding a si. I hi kan unau hna an tuarnak hi zeitluk hmanh in bia ṭha le chawva tam hmanh hi pe hna usih law cu nih cun a hnemh khawhmi hna a si hrimhrim lo. Asinatein khuanu khuapa hna an tuar hma fah chinchap ah a dangdang a herhmi an chambaunak ah lungretheihnak aa chap nakhnga lo an thilrit a tlawmte tal kan chaan hna nak tu hi a si i tampi na pek khawh lo hmanh ah fanghra, fangkul, 30 te tal in na kut rak samh ding in kan rak in sawm hna. I atu lio ah hin nan si cio dih men lai te ka zumh i keimah zong hi ka thinlung a rit i ka zaang a zel. Social media a hlei bik in Facebook hi Laimi nih kan hman bikmi a si i hika zawn Facebook ka on fate hi ka lung ṭha lo. Cucu zei ruang ah dah si ti si ahcun atu lio ah hin Chinmi chungin a hlei in ramleng a ummi Chinmi mipi nih hruaitu pawl lunghrinhnak i zumh lonak, pakhat le pakhat rianṭuanṭi khawh lonak, cun i soinak hi a karh tiah ka ruah. Cun Chin miphun kan ralkap hna CNA le atu lio Min Aung Hlaing uknak a lak hnikmi do ah hriamnam aa charmi kan Chin mino kan ralṭha hna. Pakhat le pakhat an kar ah hruaitu si duhnak a karhmi pawl te hna hi kan weakness a si hlah maw tiin ka ruah i cucu kan weakness i a cang sual lai ti hin ka thinlung a ritmi si. I simple tein kan ruah si ahcun Min Aung Hlaing uknak a lakmi hi kan duh lo caah a lamkip in kan sining cio in rian kan ṭuan hna. Atu ah Chin khua le Chinram a hrawh thluahmah cang i hi tluk kan ram a denmi hi a den hi kan weakness a hmuh le a theih caah a si lo tiah ho nih dah kan chim khawh. Hi bantukin pakhat le pakhat hruaitu i zumh lonak hei ti te pawl hi kan weakness a si tiin caan ṭha i lak in kan ram hi a denmi a si kho hnga maw ti zong hi a ka ruahter. I cu caan ah cun kanmah le atu lio caan ah hin kanmah le kanmah i sawh caan le i soi caan, lung i hrinh caan hi a si lo tiah ka ruah. Ka dawtmi ka Chin miphun hna, kanmah le kanmah innpi kan i sawh thluahmah lio ah hin kan ral nih kan dum an bauh cang i kan rawl chuannak, kan ihkhan an hrawh thluahmah cang. Sualnak ngei lomi kan mipi, kan miphun hawi nunnak zeizah dah a liam rih lai? Kan hruaitu hna nih an si khawh chungin rian an ṭuan i khua an khang ko. Lam pakhat a on lo ahhin cun lam pakhat in hin a ong ṭhan kho, khua an khang ṭhan komi a si. I cun mi pakhat nih a tlamtlin lo ruangah a chambau ruangah thil a tlinh khawh lo ahcun a dang pakhat an um timi hi i fiang hram ko hna usih ti zong hi hika hmun in vun theih ka duh. I kan ram hi hi tluk a si lio ah mipi nih an ngeih hna lo tein kan miphun kan dawt caah kan ram caah tiin an thawh chommi chawva hmanh hi amah miaknak ah a hmang sualmi hruaitu an va um sual hmanh ah dingthlu lairel Pathian kan ngeih ko cu ta lungdong hna hlah usih. Kanmah le kanmah i ngiat lio ah hin kan ralpa kan focus kho sual lai lo. Kan focus mi hi kan ṭhinh sual lai timi hi phan a um i kan common enemy hi tei khawhnak ding ah i zuam cio ko hna usih ti zong kha hika hmun hin vun in sawm kan duh hna. I ka biahmaiṭhi tlawmpa te vun sau deuh a ruah zia nan ka thiam ding zong kha kan nawl hna. Hihi kan ram caah nangmah kanmah cio bantuk tein ka ngeihchun chawva tlawmte ka thawh ve mi le cun kan ram caah te ka si khawh tawk in Rungtlang au thawng hmang in CDF support tu pakhat ka si ve nak in ka lungre theihnak phone ah cun ka frustration ka langhter mi kha si i hi kong he pehtlai in a tanglei kan video comment zong ah hin na ruahnak zong rak chim cio ve u te kan sawm hna. Cun hi kong ah nan lung aa lawmhnak si ah nan lungre theihnak si ah cun nan thin a nuamh lonak tete zong kha comment ah khan rak langhter cio ding zong in khan kan sawm hna. Pakhat le pakhat kan thinlung kan i theih hna i rian kan ṭuanṭi hna i a biapi mi a si. Kha zong kha kan vun in sawm hna. E a si ahcun tuzan kan biaruahnak ah hin kan vun lut hna lai i tuzan hi ka zawn kan rianṭuannak ah siseh ka upat taktakmi le kaa zohthla tukmi hna minung pahnih pakhatnak ah CDF Hakha support team in North America President Pu Siang Kung le Cun tu lio Rungtlang Au Thawng i in charge a kan tlaihpiaktu Pu Van Bawi Thawng an si i tuzan kan biaruahnak ah hin tu lio kan ralkap sining CNA tangah CNA tangah cun CDF cu an i fonh lai maw an i fonh lai lo dah timi kong te hna siseh cun atu lio kan buaipi ngaimi CBC USA kan hruaitu hna le kan mipi an dirhmun siseh cun meithal cawk khawh le cawk khawh lo ruangah a lothlau te mipi nih ruahmi tangka kong ah siseh kan cover khawh chung kha biaruahnak kan nei hna lai. Cu kan biaruahnak zongah cun a dih dongh in a dih dongh tiang na kan telpi ding kha kan sawm hna. I a si ahcun ta zawn hin kan president CDF CDF Hakha kan president kha tlawmpal te a vun an vun hnu i a ruah zian na kan thiam ding kha ka vun in sawm hna i tlawmpal a rak lut lai. Cu zong ah cun anmah pahnih hi biahal ding tete nan ngeih hna si ahcun a tang comment zong in khan rak hal khawh kha si rak tial khawh si caan rem ah kan in hal piak te hna lai ti zong kha vun chim ka duh. A si ahcun zeidang i kan luh hlan ah hika hin hlasaknak kan rak ngai hna lai i tha i kha hla rak kan sak piak ding in khan ka vun sawm i kan live kan luh kar ah khan kan live biaruahnak kan vun luh ah hlan ah khan hla in vun kan dong selaw cun hlasak ding khan biaruahnak in kan vun lan ti hna lai i biahalnak tete nan ngeihmi zong kha comment ah khan rak i hal ciang ah timi zong kha vun chim ka duh. Cia saknak in Kan lawm tuk. Tuzing caan zong dam tein lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian cu thangṭhat ko seh. Vanmi nakin kan sung timi hla si lai. Ngai hmanh u dawtnak Pathian dawtnak sung cu Uai riangmang mitthli he vanmi rel cawk lo ning Zohhmanh na rianṭuantu tampi kan um an ti an thlo kho lo tutlau kawltu ding cu ka tu hna aw ka theih ka aw hei ve ti Biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hringmi vanmi nakin kan sung thisen tlangmi kan si. Tangka phar kha ṭuang maw merem thiam lo van baw Tu pakhat tlau siang lo kan thlarau zawn ruat in tu 99 kaltak riangmang hna in Kalvari van lam tiang in a kan kawl. Ka tu hna aw ka thei annih zong nih ka aw an theih ve lai a ti tuukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hringmi vanmi nakin kan sung thisen ṭapmi kan si. Vawlei pumsa duhnak sual paltlak in hawn tuah. Zei can dah kan tlau lai, kir caan za cang lo maw? Maw ka fadawt tiin a kan hlam Jesuh nih fapa tlau bang pa sin kir cang usih. Ka tu hna aw ka thei, annih zong nih ka aw an theih ve lai a ti. Tuukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrinmi vanmi nakin kan sung thisen tlakmi kan si. thlarau zawn ruat in tu 99 kaltak riangmang hna in Kalvari vai lam tiangin a kan kawl. Ka tuu hna aw ka theih aw an theih ve lai a ti tuukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrim vanmi nakin kan sung thisen ṭapmi kan si. Vanmi nakin kan sung thisen cawkmi kan si. Amen. A ṭha kho tuk ṭha i na cungah kan i lawm tuk hringhran. E, a si ahcun kan biaruahnak kan vun lut hna lai i ta zawn hin kan president Pu Siang Kung zong nih a vun kan telpi lai. E, a hmasa bik ah khan tuzaan ah kan chim cang bantukin ka zawn hin Pu Van Thawng hi saupi ka zawn kan live zongah a vun i tel lo, a vun ṭhut lo khan tampi nih cun na vun theih lai i cu kong he pehtlai in U Thawng tuzaan ah ka zawn hin na vun ṭhu i saupi na vun kan kal tak hnu ah ka hmun ah tuzaan ah na vun ṭhu i na kan telpi caan na cungah kan i lawm tuk hringhran i na rianṭuannak zongah hlawhtlinnak na hmu ṭheo lai ta zumhnak kan nei i tuzaan bia na kan ruah dingmi na kan chim dingmi zong hi theih lai kan i ngeih tuk hringhran ngeih lai kan i ngeih tuk hringhran i a hlei bik in caan pek taktak in na vun ṭhut ca hin kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh. I ka chim cang bantuk a luan cia kan biaruahnak zong ah na kan telpi kho lo. I thla hnih chung na vun kan bau tak tikah i khan na baumi kong he pehtlai in khan nangmah le nangmah theihternak tlawmpal te tu lio in na na tlaihmi na rian kong he pehtlai in siseh cun nangmah nih aa remzat ti na ruahmi theih theihternak mah le mah theihternak na tuah pah khan zei ruangah dah thla thlapi thla hnih chung na kan bau tak timi kong zong kha la kan chim ding in khan kan vun in. A sui ko na thei maw? Ko thang kho maw? Thang Ka thei kho. Na aw thang kho. E ka lawm tuk tu zan ah hi bantukin ka hin rungtlang au thawng he kan vun i tong kho ṭhan i nan cungah tampi lunglawmhnak ka nei. Cun a hlei in rungtlang au thawng thla hnih chung ka ṭhut khawh lo tikah vei ah ka hin rungtlang au thawng a kan ngai tawntu a kan zoh tawntu vialte zong ka hin kan i ngai hna. Tuzan caan ah hitin kan i tong kho ṭhan hna nan cungah tampi ka lawm ti kha hmasa bik te vun chim ta ka duh. Cun a liamcia thla hnih chung hi ram chungah kan um i, i ram chungah thla hnih chung ka hin vei ah herhhaimi thil va tuah ding le training tuktek va pek ding ah thla hnih chung kan um i cu ahcun atu hi naite kan hnu zarh ning ani kha kan rak phan ṭhan i cu chungah ground survey zong zeimawzat kan tuah pah. CDF kan nau le zeidan lawh timi zong kan va zoh, zeidan herhhaimi si timi zong kan zoh. A hlei in Hakha, Tlantlang, Zophei, Lautu, KKG hei ti bantuk pawl hna zong khan tonnak kan ngei hna i cucu vial cu thla hnih chungah ka cun kan um a si. Tu ah hika hmun te ah kan i tong kho ṭhan hna i nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti zong kha vun chim tak ka duh. I tuzan hi kan chim bantukin ka hin khuafo i nunnak a kan liam takmi hna le khuafo harnak a tongmi hna caah bulh tiah kan ti bantukin tuzan a kan ngaitu vialte le tuzan i ka hi a rak petu hnga vialte hi cu ka hin khuafo caah a tlangpi in khuafo bulhnak ngaihchiatpinak ṭhutpinak ah a kal lai ti te kha hmasa bik ah vun chim tak ka duh i tuzan ah khuafo cung i kan tonmi khuafo nih a tonmi harnak hi kan miphunpi nih kan ton bel lomi a vuikhatnak khua pakhat bak ah bom thlak i vuikhat ah minung pariat kan thih hi atutan hin a voikhatnak ti tluk a si. Cucaah cun atu ah kanmah Hakha Thlantlang caah cun ngaihchiatnak fak bik kan ton a si caah kan miphun ning pin mi zei hmenh aho hmenh rian a ṭuan i bulh a pe kho paohpaoh nih cun bulh kan pek awk a si ti kha tuzan ah nan thinlung cio ah i chiah usih law. Khuazei hmun i nan pek kha poi lo. Hakha CDF i nan rak pek a poi lo. Rungtlang i nan sorry vei ah Vaurawng i nan pek a poi lo. Cun ka khat khat i nan khua nan peng nan tlang i nan pek a poi lo. Cun nan Khrihfabu cio zong i nan pek a poi lo. Kan miphun nih hihi ngaihchiatnak hi kan zapi ten kan ngaihchiatnak i hrawm ding ah hin tuzan caan zong ah ka biahram a vun chim ta ka duh. A ruang cu hi kan dohthlennak hi kan raltuknak ah hin khuafo i harnak a tongmi hna hi zoh hna usih law dai tein nitin an pawcawmnak ding caah an innchungkhar ah nuam tein khua an sa i an fale tete zeitindah kan zohkhenh hna lai, zeitindah kan i cawm lai, zeitindah khua kan sak lai tiah ar cawng thai te bang i a thaimi minung kan nunnak cio bang khati te a kal ve komi dai te zei sualnak hmanh a tuah lomi hna khati bom a thlak hna i a thah hna tikah cu bantuk thah nawnnak cu vawlei cung i ral vialte sualpalhnak vialte lakah sualpalhnak sang bik a si. Zei ruang kan ti zei sualnak hmanh a ngei lomi hna ngakchia zei hngal lo tiang khat bantuk bom thlak i thah kha cu kan miphun chungah fakpiin hi kan tuarnak hi kan i hrawmpi hna i kan i ngaihchiatpi hna ding a biapi tuk. Zei ruang kan ti si ahcun America ram nih World Trade Center pi an rak pah lio ah hin vai ah minung a thongthong in an thi. An lungfak tuk, an ngaihchia tuk. Zeiti awk an thei lo i an defend an ralkap lei he tiah tangka tampi an rak chap i cu an thih lonak thawng cun himnak tam deuh kan ngeih a hau, ral hi tam deuh kan tei a hau, kan ram ciacia hi kan him ti lo ti an fian tikah cuticun he tiah vawleipi ral an tu i nihin ni ah America cu vawlei cungpi ah ral ṭhatlonak a tuahmi hna le ningcang lo a tuahmi hna, ningcang lo in he tiah mi khua le mi ram a hrawktu hna a dohtu vawlei cungpi vawlei cungah minthang bik ah cuah. Cucaah cun hihi harsatnak an rak tonnak thazaang an laknak bantukin nihin ni khuafo kan tonnak hi khat le khat tha kan i peknak zong siseh law kan miphunpi tein hi kan ral kan tei hlan lo paohpaoh, hi kan ral a dih dongh tiang a ci kan hmih hlan lo paohpaoh kan miphun tein kan ṭang lai ti kha tuzan khuafo i harnak a tongmi hna le thihlohnak a tongmi hna thisen nih in hmai ah kan hruai seh law kan miphun pin hihi teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh kan ṭang lai ti te zong kha tuzan ah vun i ruat te usih tiah vun chim ta ka duh. Bia tampin kan chim hlan hmanh ah khan khuafo i ngakchia nu te a nu le pa nih an thih takmi hmanthlak te kha rak zoh hmanh u law a hmai ah thi a khat i kha hmanthlak nih khan bia tampi a chim. Zeitluk in dah minung covo an buarnak kong zong a chim. Zeitluk in dah hi ngakchia tete sin i zei kan ti lai, a fak bikmi nu le pa ngei lo tiang a thih tiang kha pa a va ṭhan in khin a va thih tiang ding tiang i a nunnak chungah hma nganpi a ser. Cu bantuk cu nihin ni ah kan miphun nih kan tonmi si. Cu hmanthlak te nih cun bia tampi chim hau loin tuzan zongah bia tampi va pehtonh hau loin cu nih cun bia tampi a kan chimh cang. Cucaah cun kan miphun vialte hi khuafo kan tonmi hi kan zapi tein kan ngaihchiatnak i hrawmpi hna usih law hika hmun ah nan peknak hmun khawh paoh nan peknak hmun paoh ah khan rak pe cio u law tuzan zong ah hin a pe rih lo nan um si ahcun Rungtlang au thawng ah hin kan kan zile number kan i tial i hika hmun ah rak rawn khawh peng si ti zong kha vun chim ta ka duh i hi nan pekmi ning tein hi khuafo ka hin khuanu khuapa hna sinah tha tein kan pek chanh lai ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak kan duh mi si. I tuzan ah zeidang kan khualtlawnnak kong tampi vai ah kan biahalnak lei le zeidang lei ah kan lut te lai i zeidang kan khualtlawnnak kong kha tampi kan chim tuk lai lo. Tuzan i kan chim duh bikmi cu a tlawmte vun vun chim ta ning law Hakha CDF supporting team kan si bantukin naite Hakha CDF supporting team i kan dirhmun te kha mipi sinah theihternak vun tuah ṭhan kan duh. Hakha CDF hi atu i supporting team nih hin a rak derhmi Hakha CDF an si lo ti kha kan mipi nih hmasabik tiah theihternak rak kan theihpiak u ti kan duh. Kan nih supporter cu zeidah kan tuah ding zeidah kan tuahmi si ti si ahcun Hakha CDF an herhhai a zalhpiaktu le hi Hakha CDF an tirawl a zalhpiaktu hna kan si ti kha hika hmun ah pakhatnak vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah CJDC he an i pehtlaihnak ah maw CNA he an i pehtlaihnak ah maw bu pakhat he an i pehtlaihnak ah cutin nan i pehtlai lai khatin nan i pehtlai lai cu nan tuah awk a si kha nan tuah awk a si tiah Hakha CDF supporting team nih pakhat hmanh ruahnak kan pekmi hna le kan rian a si lo ti kha hika hmun ah chim kan duh. Kan tuah balmi zong a si lo ti zong kha vun chim kan duh. Cun a pathumnak ah ral kong ah Hakha CDF supporter nih ral kong ah kan i ceih lo. Ral hitin nan tuk awk si, hitin hika hmun i ral hi hitin hitin i tu law ti bantuk kong ah Hakha CDF nih zeitik hmanh ah ral kong kan suai in kan i ceih bal lo ti zong kha vun chim kan duh. Cun Hakha CDF a rak i dir lio te zong ah hin CNF kan pa le ṭha tein rak i hnih tein a dirmi Hakha CDF a bu a si ti zong vun chim ta kan duh. Kan chim pah min tawnmi hnih khat tu cu tangka cazin tete nan kan pek tikah dingfel deuh tein la dawh deuh tein mipi tampi peng le tlang hna nih theih awk deuh tein rak kan pe tawn u, rak kan theihter tawn u ti te tu kha Hakha CDF i kan nih karlak i kan i pehtlaihnak bik i kan chim kan rel bik mi si ti zong kha hika hmun ah mipi hna sinah chim kan duh. Hi te hi zei ruang dah bia dang ka chim hlan a chim ta ka duh ti si ahcun supporter hna nih Hakha CDF uh, sorry CDF pawl he nan forh nan fial hna i nan thah dih hna hei ti bantuk an thi hei ti bantuk hna kha milai upa pipi zong nih online bia chim hmang mi kan um. Cucu ka zawn cu fek a um bak lo mi si. Cucaah cun Hakha CDF kan rian cu CDF hna hi an rak diarmi hna ruk bawmh ding le chanh ding ah an tirawl te an herhhaimi thilri te bawmh ding le chanh ding te ah a diarmi kan si. Hi te ti te kha hika hmun ah kan mipi sinah tlawmte vun fianh tak ka duhmi si. I tuzan ah biachim ka duhmi cu zei dah si kan ti si ahcun kum hnih chung ral kan tuk tikah kum hnih chung ah hin Burma, Burma ram dohthlennak hi teinak lei ah kar kan hlang ngai ngai ti te kha vun chim ta ka duhmi si. Vawleicung dohthlennak tampi Syria te hna an tuahmi kan zoh tik zongah vawleicung ka dang hmun dang tampi an tuahmi kan zoh tikah ram chungah cozah pakhat an duh lo cozah pakhat thlak ding i aa timtuahmi ram vialte hna kan zoh tik zongah Burma ram mi nih hin dohthlennak tluk i a rangmi kum hnih chungah kar a hla ngaimi dohthlennak hi a um lo ti tluk khawh si. Zei ruangah kan ti si ahcun hihi kan dohthlennak ah hin a hlei in local politic in vun thawk usila. Local politic ah kan Chin miphun vialte hna nih nan tang ka thawhmi kan zoh tikah khuaruahhar tak si. CDF local pawl an mah tein an diar. Peng le tlang hna a supporter tu he tian an vun diar colh. Hakha CDF zong cucun kan diar. Thantlang zong a diar, Zophei zong a diar. Cuti te cun local supporter pawl nan diar i cucu supporter ahcun he tiah nan peng le nan tlang in tangka million million nan pek. 2021 ah Hakha CDF nan kan pekmi tangka hi tat 1.3 million 1.2 million khan a si. A tam ngaingai te si 2021 lawng. 2022 zong kan langhter ṭhan te lai. Cun a pahnihnak ah vaurawng an ti vaurawng ah million bak in nan pek ṭhan. Tam taktak nan pek. Cucu a si rih, cu lawng cu si rih maw si rih hlah. CBC USA a vun dir ṭhan hui CBC USA zongah 12 million nan pek hoi. Cucu lawng cu a si rih maw si hlah. National Emergency Fund tiah CNF nih a ti ṭhan hoi i hmasa bik te a rak, a rak timi kha. Cuka ahcun 5 million leng nan pek hoi. Cucun CBC USA in he tiah CD, CDM support chin maw zei maw tiah Khrihfabu nan pekmi vialte kan miphun ning pin kan pekmi kum hnih chung i ngaihchiah chawva kan pekmi hi million in tuak tuah dih usalaw million sawma kan phan luklak men lai ti ka ruah. Cutuk khan in kan miphun dohthlennak ah hin hi Hakha Tlantlang a hlei in ka dang lei cu vum rih ko usalaw Hakha Tlantlang nih CBC USA kan pekmi sia vaurawng i kan pekmi sia tlang au kipi supporter he tiah nan mah le nan peng le nan tlang i nan pekmi sia CNF i nan pekmi sia hi vialte kan komh dih tikah hin kan miphun dohthlennak hi Chin miphun atu tan kan dohthlennak ah hin khuaruahhar ngai hin hmai a fongmi Chin miphun dohthlennak chungah hin biatak tein Hakha Thantlang hi aa hmaithlak ve mi cucu local politic in fiang tein hmuh khawh si. Cucu nih cun zeibantuk dirhmun ah dah kan phanhpi ti si ahcun cucu kan dohthlennak nih cun hi CDF kan mino hna vialte nih khua le ram le peng le tlang vialte an control dih cang. Thantlang zong a zoh u law Thantlang khuachung bak lawng ah ralkap an um. Thantlang khin mengli an pet kho ti lo. An chuak kho ti lo. An kulh dih hna. Peng le tlang vialte CDF mino an um lo nak khua um lo ti tluk in an i thawh dih cio. Pathum pali cio an i thawh dih. Thantlang peng ah naite kan umnak Zophei peng chung zong ah he tiah anmah tein palek te hna an i tuah hna he tiah zarhkhat chung nan lungre theihmi um maw mi ṭhalo hna nan hmuhmi um maw bom khor hna nan i cawh maw tiah he tiah khuachung ah mati te cun khua bawi zong an i ser i Chianma hi zong he tiah an i ser hna i cuticun Pingya hi zong an ran i mati te cun kan alan te hna zong khi sianginn hna ni thlai cu bantuk te cun khua vialte an control dih khua vialte an uk dih cang Hakha zong cu ṭhiamṭhiam. Hakha khua cu vei vialte an uk ti cang. Hakha khua chung khin Rungtlang khin mengli mengnga leng an chuak kho ti lo. Mi e peng vialte anmah nih an control dih cang. Senthang peng vialte an control dih cang. Zokhua peng vialte an control dih cang. Cucaah cun nihin ni kan dohthlennak vialte hi kan zoh tikah local politic level zong in hmai ah a kal ngaimi teinak a hmu ngaimi dirhmun ah kan dir. Cucu vialte cu nan ngeihchiah chawva thawng a si. A pahnihnak ah national politic in zoh ṭhan rih usulaw cu bantukin pine cio in he tiah an rak cawl cio nak nih khan NUGP zong a tha a vun ṭhawnter i Dualasi nih a rak chimmi nanmah le nanmah defend i tuah cang u tiah a a rak chimmi ni thawk in nihin ni tiang kan zoh tikah hin pine kip zong 60% cu kan control cang ti kha anmah zong nih ralṭha tein vawleipi thei in an chim ngammi kha si. Cucu bantuk an chimnak, cu bantuk an tuahmi nih cun vawleipi nih a theihpi hna tikah ṭhutden ṭha tein NUG zong a pek dih hna i cuticun he ram khat le ram khat an i pehtlai hna, an i pehtlai hna democracy ram ngan pipi hna he ṭhutden zong an ram chungah ṭha tein office zong onnak nawl an pek hna i cuticun NUG zong he tiah hmai ah kar a hlang i puitling cozah ah vawleipi nih a cohlan. Cun khatlei kam ah vun zoh ṭhan rih usalaw international politics zone kan zoh zong ah Burma ram ah a um bal lomi zeitik hmanh ah sungphetchet an chiah khawh bal lomi UN nih decision UN sungphetchet kha an chiah khawh cang. Cucu UN sungphetchet cun thongtla na chuah hna lai, ram chungah bawmhchanhnak ṭha tein na luhter lai ti bantuk a phunphun an ṭial i cuticun a um bal lomi UN nih biachahnak kha an chiah khawh cang kan ram ah kan ram kong ah a liamcia kum tampi ukhat hmanh an chiah bel khawh lomi an veto lengmang mi te hna zong an chiah khawh cang. Cu ahcun Taluk hoihna zong dai tein um cang, neutral um cang. India zong neutral an um cang. Zei ruang ah dah khakha vialte kha anmah zong neutral an um ti kan ti si ahcun hi hna ka hi a si kho lomi mipi nih an cohlan ti lomi kan ṭanpi ruah kan ṭanpi ahcun minung tam tuk a thah hna le an ram ah buaibainak nganpi a chuak lai ti kha kan chim kho dih lo nain cucu fiang tein an hmuhmi si rua ti kan ruah. Mah vialte kan cawlcanghnak vialte international politics in kan zoh zongah khuaruahhar in teinak kan hmu kum hnih chungah. Ma cu lawng cu si rih lo. America ram nih zeitik ah dah 136 million a kan bawmh lai ti hi mitthlam ah suai khawh suai awk zeitik hmanh ah kan ngeih bal mi si lo. A liamcia ral a rak thomi hna hriamtlai pawl sin zong in zeitik hmanh ah UN bawmhnak si zong ah vawleipi bawmhnak si zong ah a cuti ngai ngai in zeitik hmanh ah a liamcia hriamtlai nih an rak doh chung kumpi kum 70 kan doh kum 60 kan doh kum 40 kan doh an timi chung a rak um bal lo. Cucu vialte cu kum hnih chungah international politics zong ṭha tein kan play khawh ko. Cucaah cun kan miphun vialte hna tu zan ah kan ruah dingmi cu kum hnih chung kan cawlcanghnak vialte hi a tlangpin zohchunh ṭhan hmanh usalaw khuaruahhar in teinak kan hmu kho. Tu caan ah zeimaw tete ah ka hin kan ho a ṭuanmi aa sui zong nih a kan chimh i online in mang a manmi tam ngai kan um. Khuaruahhar ngai si. Laimi ah kum hnih ral kan tuk ah hin zawme lung kan chuak pah ve cang rua ti ka ruah. A si lo si lo pi hna CNA CNF lut CDF pawl hi lut dih hna selaw ti a ṭha lai ralkap ah cun khan ti chimmi va tuahter hna selaw CNA CDF CNA pawl hi va hruaiter hna selaw kha chimmi pawl kha vai ah kan ram an kan cheu cikcek men lai ti ka ruah. Kan mino hna nih an theih ko CDF ka CNF kan pale hna zong dai tein an um ko. Thil nge rian an ṭuan cuahmah ko. Zeitindah ral kan tei khawh lai, zeitindah kan tuk lai, thil a kal khawh lai tiah khua an khan cuahmah lio ko ah khin a cu ne a khan ne tiah chimmi online tam ngai te kan um. Cun khatlei kam zongah tuchan ah CBC USA tiah kan i bochan ngai lio caan i kan bochan ngaimi zong a tlamtling lo timi biachuak vai tam ngai te leng. Sihmanhsehlaw an supporting team nih ṭha tein zeihmanh tadinsa sin limpuai zong an tuah rih hlei lo. Bia tampi a chim kho an um ko, pastor tampi kan ngeih ko hna natein dai den a ummi pastor tampi lakah a cheu cu pakhat nih cu he tiah lungdong ngai bia chimmi zong an um ve hoi. Hihi khatlei kam ah kan tlamtlin pek tlin lo pek atu zong ah cucu thil cu CBC USA ah atu ah a vung leng ngai mi bia si. Cun khatlei kam zong ah kan vun chim ṭhan ring chim ṭhan ding awk um ṭhan mi cu CJDC rian a ṭuan lo e ICNCC rian a ṭuan lo e cu e khai ti kha tu lio caan zong han chim ren mi bia si. Sihmanhsehlaw miphun vialte Chin miphun vialte tu zan ah kan lungfian awk a simi cu kha bantuk bia nih zeitik hmanh ah nan lung in donghter hna hlah seh ti chim ka duh. Kha bantuk bia nih zeitik hmanh ah thachiatnak in pe hna hlah seh. Na tangka na thawhmi nih nihin ni kum hnih chung kan dohthlennak ah hin teinak khuaruahhar an hmu ko. International politics zong ṭha tein aa play kho ko. National politics zong ṭha tein aa play kho ko. Local politics zong ṭha tein mino hna nih an control dih ko. Cucu vialte cu dai tein tangka nan thawh cio, kan thawh cio, kan au, kan khuang i kan bawmh hna a hau, kan ṭanpi hna a hau tiah CNF ah nan thawh, Vaurawng ah nan thawh, supporter pawl sinah nan thawh, nan Khrihfabu ah nan thawh, CBC US ah nan thawh. Cucu vialte nan tuahnak nih atu bantuk i dohthlennak a kan phanhpi hi si. Cucu vialte kan ata chet cu Kawl holh kan i hlan ahcun cucu kan ata chet kan teinak cu Lai miphun vialte nih i ba hat ko usih. I cinken usih. A zeidang kong ah buai bak hlah usih. Cu man tuk te kain CDF ca i nan pek hna si CDF i nan pek hna cheu nan pek CNF ca hna cheu nan pek a liam cia nan kar hlan ding ah teinak tampi kan hmuh ko mi kan teinak te kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Zanmang a manmi pawl hna pawl sinin nan lung maw dong lai u ci. CBC USA zeimaw tlamtlin lonak an i zuam cuahmah ve ko he ti rian an ṭuan cuahmah ve ko. Tlamtlin lo kha mibu ah a um phung si. Sihmanhsehlaw CBC USA nih hin hriam maw zei maw a kan cawk piak khawh hlan ah hin nihin ni tiang kan kal ko ṭung. Nihin ni tiang ral kan tuk ko ṭung. Kan mino hna nihin ni tiang an lung a dongh hlei ṭung lo. Cucaah cu zei bantuk hmun kan chuah men ah CBC USA in an tlam va tlin lo men ah nan lungdong hrim hlah seh. Nihin ni ah khua ram local politics zong an play ko, national politics zong an play ko, global pi zong nih bawmh ko hna. Biachuak vai ruangah zanmang chunmang manmi he vai ah mang a manmi pawl sin hna pawl sin biachim le holh zong nan lungre thei hrim hlah seh. Nan teinak hi Chin miphun vialte nan tangka nan thawhnak hmunhma hi teinak hmunhma te bak ah kar a hlang ko. Nan thawhmi hi sullam ngei tein kan miphun nih a kalpi ko. Nan duhmi ral tei nan duhmi zawn ah hin kar kan hlan ko caah hi nan mipi hna nih nan interest mi nan saih sa mi ral teinak hmunhma in nihin ni kan dirhmun te hi a hmaanmi le a dikmi dirhmun a si ko. Nan teinak hmunhma teinak hmunhma kan phanhnak hmunhma a si ko. Nan tha chia hrim hlah seh ti te kha a hmasa bik te vun chim tak ka duh mi si. A sui tampi ka lawm. Siseh, Uthang na cungah ka lawm tuk hringhran. Tuzaan ah kan biaruahnak ding topic cu tlangpi in na vun cover dih in na vun in cover piak kho dih zong cu kan lawm tuk hringhran i kan chim cang bantukin biaruahnak zong kha biahalnak te zong kha kan vun peh ṭhan te lai i tu cu ka zawn hin CDF Hakha Support Team of North America in kan President Pu Siang Kung nih a vun kan telpi kho. Na cung kan i lawm tuk Siang. Ka zawn hin tu caan ah caan pek in na vun ṭhut ve ca kan i lawm tuk. E ka zawn hin main topic a dang cu ka zawn u u Thawng nih kha vun a vun chim dih i khuachung ah khual nan tlawnnak kong zong kha tlawmpal a vun chim i kha kong he pehtlai in khan ka zawn hin atu khual nan tlawnnak ah khan mipi sinah theih awk a ṭhat ko si ahcun zei program he dah hi khual nan tlawnnak hi a si cun nanmah personal in ma nan kal siloah phungning tein fialmi dah nan si cun nan khualtlawnnak ah hin nan i tinh bikmi nan kal hnawh bikmi nan mission hi chim awk a ṭha hnga maw cu mission cu tah a phi nan chuah kho maw timi kong he pehtlai in khan nangman na si khawh tawk vun chim ding in kan sawm. Siseh hmasa bik ah tuzaan ah Rungthang Au Thawng a rak kan zohmi kan mipi hna za le sawmma reng lo ne na kan zoh i nan cungah kan i lawm timi kha chim ka duh. Ka langh lo nak hi sau ngai ngai cang hi ka hin Rungtlang Au Thawng he ngeitu bantuk ka rak si nate tu hi ka tlau nak sau ngai ngai cang a ruang cu hika hin hruaitu dirhmun ka si ti khan zei kan ti lai. Kanmah North America chungah OBEC hi ti bantuk meeting cun ramleng i ummi hna Hakha supporter phunphun tampi he meeting hau rianṭuanpi hau ti bantuk kha si. Kan rian khi tam ngai bi mah ca khan ka rak i tel khawh lonak si timi kha vun chim ka duh. Pakhatnak tiah kan ngai tuk hna timi te kha vun chim ta ka duh. Cun hi kan keimah ka chim lila simi hi kan aa sui siseh Pu Za Biak Lian siseh hi ka in Pu Bawi siseh a hleice in ṭha i ṭha i Aizawl ah kan tlun lio ṭha tein a kan zohkhenhtu si timi zong van chim ka duh. Ani hi hlasak a thiam lawng si lo a zia zong ṭha. Aizawl ah dawr thaw taktak mi kan Pu Bawi he hin a kan zohkhenh a ṭha i na cungah kan i lawm timi te kha chim kan i tong ṭhan hna. Mah kha lawmhnak siseh cun kan mipi hrimhrim khan an cungah kan i lawm taktak timi te kha chim ka duh. Kan rianṭuannak cio khan kan hei chim ko lai ti kan nih kan rianṭuan ah kaupi huapmi kan si lem lo e. Hakha CDF ca te ah kan lo hma te kha si ve ca khan nihin ni tiang ah CDF Hakha a ṭhawng nanmah thawng in mipi nanmah thawng in si Hakha peng vialte Hakha khuachung khuasa cun kan chim lengmang bantuk khan Hakha cu kan khualipi si tiah zawnruahnak he pengtlang dang nan si zong ah nan rak kan bawmh tampi na kan dirpi ca khan ni tiang Hakha CDF a thawng timi te kha hmai thiam van chim ka duh. Cun nizan mengani nan tlang au kha ka ngai vi i mah zawn khan Hakha kan DC na chim nihin ah a thei lomi na um sual ah vun chap ka duhmi cu thawngpang bantuk CDF cawlcanghnak ah te CDF hna hi timh ciammam in kan ṭhawng ve kan za ve tiah cozah domi hrimhrim an si lo timi te kha van ruat ṭhan tau si timi kha ka duh ngai. Atu lai Pu Van Bawi Thawng chim bantuk khan a caan ah khin complain bantuk te mipi lei in aw an chuak tawn i ralring kan hau timi te kha kem zong van chim ka duh. Tunai i ka naupa zong na chim ve bantuk khan atu tan ah khua khua nan ton mi Laimi ca a fak kan ngaihchia cio. Asinain kan hnulei ah nan theih bantukin Kachin ram i ngaihthlem in a ṭha tein puai an tuah lio i bom a puai minung 80 reng lo an thih hna zong kha zei kan ti lai vun theih ṭhan in ka duhmi si. Hi cozah hi mi ṭhalo taktak mi that Mirang nih innocent in ti laimi kan chim ahcun mi ṭha zeihmanh sualnak nei lomi a um sawsawmi minung a thattu minung an si. Mi an thah hmanh ah mi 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 hngawng va pheh chungril chuah dih timi a hmangmi ralkap an si caah khan hi tluk a chiami ralkap hi kan tei lo si kho lo tiah nihin ni tiang ah hin CDF kan fa kan nau hna nih an hruaitu zong la kha fangkhat man kan pe kho hna lo kan pe hna lo ralkap zong hi te zei kan te lai an chambaunak an ei awk din awk family ca zeihmanh kan tuah piak kho mi hna um lo na te nihin ni tiang ah zei kan te lai kan tei lo cu si kho lo timi a do mi an si timi te kha theih cia mi si zong vun chim pah lam hau vun chim ka duh mi si e kan ngaihchia ti lawng a za lo kan ṭan hau hi uknak ṭhalo kan tei bak hau kan i zuam ah tei zong kan tei hrimhrim lai timi hi ruahchannak zong an nei kan nei ve timi te kha hmasa chim ka duh. Cun nai te ah Hakha kong i tlawmpal te vun chim ka duh i aa suinak halmi ka vun luh hlan ah te Hakha khuachung zong zei kan ti lai i Myanmar ralkap pawl he a ṭanhmi khan rak um ve a ca rianṭuanmi khan um ve i naite zong ah electric zung ah rianṭuanmi hna warning an pek hna an ngaih lo ruangah CDF ralkap nih bomb an va puan zung ah cun municipal office zong ah bomb an puah hna. Cun nizan zong ah Hakha i upa rianṭuantu minung pathum an tlaih hna timi kha tuzan zong vun chim ka duh. Hi hnu zong ah an si khawh tawn cawl thluahmah ko lai. Ral an si, a kan tlaih lai, kan tlaih ve hna lai, mah kha kan rian si. Mah ca cu mipi pawl daithlang hlah usih timi te kha vun chim ka duh. Cun tutan ah thlahnih dengmang thakhat le cheu ni 40 50 dengmang hika hin kan pa Van Bawi Thawng he CDF kan ralkap hna tlawn ah kan kal i tunai na vun chim bantuk khin kan tuanmi le kan kalmi detail hi chim a ṭha ma ṭha lo timi ah hin ruahnak hi aa pai lamang mi kha lo. Tahchunhnak ah zei kan ti lai Laimi hi hi bantuk tawhlan ji kan ti lai ti kan tuah bal lo tikah khan a caan ah mipi nih hin thazaang chuah awk tluk kan chuah lo. Mah tikah online ti hna khan chim rel hau vun chim vun rel tikah phaisa thazaang chuak na tiin kan ralpa nih khan kan sin kha kan theih ve lamang. Tahchunhnak ah ni kum ah he ti online drone kan caw lai drone kan caw lai tian au i ma kha drone kan vun cawk drone cawknak ding phaisa kan kawl kan kawl kan vun hmuh ah khan ralkap nih khan drone khamnak khan rak i cawk ve diam cang kha bantuk kha si. A caan ah kan ral hna kha chance pekmi zong a lo ralrin kan pekmi hna zong lo i asinain a cheu kha kan chim lai a cheu kha kan nganh lai timi te kha kan chim ka duh i kan chim pah mi ah khan phaisa chuak selaw cun kan chim pah lomi nih khan hmailei ral kan teinak kha um chuak te si timi kha ka duh caah khan i tutan ah ramlak ah kan kalmi hi CDF kan nau le hna dirhmun in zapi theih dihmi si i training an nei lo training an nei lo meithal kan thiam lo ti bantuk tete zong kha chuak lamang i mah kha hmaan mi si. Kum hnih chung hi training neih lo tein an thinlung i an lung a fahnak le zei kan ti lai ram an dawtnak in rak ṭuanmi an si hna. I meithal kah zong an thiam lo, raltuk zong an thiam lo. Mah kha hika in CDF supporter vialte nih kan i bawm hna zei zei si zong ah kan ralkap hna ca hin hi tluk nunnak an i pek tikah khan zei kan ti lai training neih lo timi cu nan theih ko cu ta ti ralram ah ralkap vawlei cung ralkap ah Asian ram hrimhrim ahcun Kawl ralkap hi minthang ve mi an si. Vawlei lei ral lamang ahcun ti bantuk an si cun a ṭhawng ve mi ralkap tei ding ahcun training kan hau timi kha upa hna nih an ruah tikah khan training pek ah khan kan va kalmi si timi te kha vun chim ka duh i ka vun chim duhmi cu kan ralkap hna kum hnih chung kha a zei he ka tahchun te cun ngakchia bawh te a kal ka te bantuk khan sin level khi ma kha ni 30 ni 40 chung bak kha ni fatin te kha training ram leng in Laimi si loin miphun dang nih vawlei cungah ralkap raltuk a thiammi bak minung panga nih training tha te kan pek timi kha tuzan ah khan te vun chim ka duh ma tu cu ACDF hi an dirhmun aa thleng cang. Atu cu lam a kal ka mi ngakchia lam a kal ka mi level khan upa level tling ah an i chuah ve cang timi te kha vun chim ka duh i hi kan ralkap hna hi cu hlan zong an dirpi hna kan dirpi hna hi pin zong an dirpi rih usih timi te kha vun chim ka duh i teinak kan hmu hrimhrim lai timi kha tuzan ah Pathian bochan in ka chim ngam. I kannih zumtu hi a hleice in a thlacammi kan si. Cun minung thil ti khawhnak in Pathian aa bochanmi kan si. Mah atu tan i training kan tlamtlin zong hi Pathian nih a kan bawmh caah si timi te zong kha mipi sin ah chim ka duh i kan mission cu aa sui na khalmi a kan ti mission cu kan mission cu CDF hna caah a biapi bikmi raldohnak training kha kan va tuah i Pathian dawt kan tlamtling i takhat rang lo kan tuah tikah kan tuahnak location hei ti bantuk hi a lik sual lai i bom hna zong a puak khomi si timi kha kan theih ko buin hika hin kan hawile vialte le kan hnulei thlacamtu mipi hna dirkamnak thawngin him tein kan ram chung bakah palai bakah kan va tuah khawh timi te kha ka vun chim khawhmi si selaw mah te cun nan biahalnak ah khan te cun a karlak tete ah khan tampi kan vun tenh lai kan mipi hna zong tuzan cu sapil kan zoh phunphun kan chim lai kan cover lai cun zei kan ti lai tunai ka chim bantuk khan ngaihchia aa tongmi khua fo hna ca zong khan kanmah hlei cun Hakha peng hna zong le khan nan kut tuzan rak sam mu cun a kan ngaitu kan mipi hna zong le khan 40 50 100 ti bantuk khan tuzan ah a rak i tel ve u cun CDF Hakha ralkap hna ca zong a rak i tel u zan khat zong kha khuahlun salo dawrhlun mai si unau hna an thut zan zong khan muka kan herh tuk timi kha ralkap hna nih vun chim te khan muka ca tua fual si ti khan kan ralkap hna zong tampi phaisa nan rak thawhmi kha kan hmuh ti kan lawm tuk timi zong kha tuzan ah vun chap ka duh i mah vial cu ka vun ngol chung lai cun kan vun pe thluahmah ṭhan te hna lai cu te ka lawm. Usiang na cung ka lawm tu na ka lehmi a ṭha cun nan khualtlawn na experience kong zong tlawmpal na vun kan chim nan mission zong tlamtling tein kan lim khawh timi na vun kan thanh cha khan kan i lawm tu hringhran Bawipa nan zaangfahnak i US zongah dam tein nan rak phak khawh ṭhan ruangah khan Bawipa min kan thangṭhat cun nanmah zong ve nan cungah kan i lawm tuk kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. I hi nan kalnak mission hi nanmah pakhat deuh te ah khan kan halmi kha na ka let let lo dik. Nanmah personal plan te ma nan kal si lo ah dah phungning tein fial mi nan si CDF nih ma fial mi nan si maw zei bantuk in dah fial mi nan si timi te kha vun chim. Siseh siseh ṭha diam. Mah plan hi aa thoknak hi ka vun chim lai. Nikum ah khan CDF Hakha kan ralkap hna va ve ah nikum ah khan ka rak kal cang. Ka rak kal cang i nikum April thla khan ka rak kal le mah ahcun ka va hmuh tikah khan training nei lomi timi cu nan theih ko cu ta. Zeitluk in dah ralkai nan thiam ka ti tikah zeihmanh kan thiam lo siang ti kha si ko. Thiam lo bu bak cun hi tluk ralkap a thiammi le hriamnam ṭhami an rak dirh an rak kah ve hna ti khan a si ko cun mi hi US ah ka kir tikah hin training hi training lam kan rak kawl ve tua le mi cu kan nau le mati training thiam lo neih lo bak in mati um ko cu timi kha ka thinlung te khan a rak cam. I kar kiar hi ka hin kan vice chairman simi Pu Bawi Lian he zong hin saduhthahnak kan nei kan rak i ceih cun atu Pu Van Bawi Thong he zong kan rak i ceih hna i kanmah team zong he training hi zeitin kan khan ko lai timi kha lam kan rak kawl i kum khat hrawng kan van rau kan ti lai cu ti i tu kum ka kal he kum khat deng mang a vun si kum khat deng mang a tlin thlan ti hin hi training tuahnak ding program hi a vun um i mah tikah khan zei kan ti lai a donghnak ah kanmah CDF team cio zong nih kan i zuam cun hika i tu i kan chim lengmang mi CBC USA CDF Sporting Committee nih hin a kan dirpi biatak tein a kan dirpi anmah bawmhnak in hi training pi hi a kalmi si timi zong kha a suina khalmi a kan ti i mah belte cu hika in Pu Van Bawi Thawng le keimah cu volunteer in kan i thawh thlahnih dengmang kha i a herhmi vialte training tuahnak a kan bawmtu cu CBC USA CDF committee a kan pa le zong han si timi te zong kha tuzan ah cu min chim ka duh i mah cu kan leh khawh pa ko rua ka te. Okay, siseh u na ka lehmi cungah ka lawm tuk hringhran. Si ahcun tuzan ah hin Pu Bawi kan vai press kan vai chairman zong nih tuzan hi vun kan telpi khawh i Pu Bawi na cung kan i lawm tuk i tu lio ah tuzan ah hlei bik in kan rak ṭhutnak hi ka zawn hin kan kan topic ah kan kan poster kan rak tar bantuk cang khan khuafo khua ṭhutpinak kha si i kha kong he pehtlai in U Bawi Thawng Than Pa zong siseh cun khuafo khua thazaang peknak zong ah siseh chim na duhmi tete a um ka ai kun nangmah nih tuzan cu caan na vun laknak si lai i nangmah nih caan na lak dih in khan hlasaknak in kan rak peh ṭhan te lai. Ah, siseh, a si ka lung. Tu hi hika hin kan au i kut a samh khomi nih kut samh kha a ṭha. Sihmanhsehlaw kut kan samh khawh lo zongah khan tha chiat tuk ding sai lo tiah kanmah team ca dirhmun zong kan vun chim ka duh. A ruang cu nihin hi kan biaknak nih hruainak in USA ramchung Khrihfabu cu nihin chun i thawhlawm paohpaoh kha khuafang khua tuarpinak caah thawhmi a si caah khan mi tampi nih Khrihfabu pi nih khuafang khua tuarpinak kha theihpinak le tuarpinak an ngeih ko hna. An in ngeih ko hna. Ramdang ummi nan miphun hawi nih kan in philh hna lo, kan in philh hna lo ti te kha khuafo khua ngaihchiatpinak kong he cun van chim ko selaw. Zan caan zong ah hin hika hin ka rianṭuan ṭi hawi le he kan ṭhut tikah anmah zong biachim an i ralrinmi tampi um i kanmah zong nih i ralring deuh usih tiah kan ruahmi tampi um caah theih nan duhmi detail hi kan in chim kho hna lai tiah ka ruat lo. A ruang tahchunhnak pakhat te kan lak lai i atu ten ah kan tonmi chungin chim in selaw khuafo khua cu zeihmanh mi sisawh ti bantuk kha a hei kah men ko hna. Ralkap nih cun khuakan dah information thil pakhat khat an lak khawh ve ti ahcun kannih Laimi cu ralkap an si ah cun supporter le mi dangdang kha bia kan i ruah ti zongah detail in biachim kan hmang i mah hihi kan i ralrin deuh cu a ṭha cang rua ti hi ruah ah ṭha rua tiah ka ruah. Tahchunhnak ah cuka khua cun kan khual kan tlawn zongah cuka khua cun kan riak i cuka khua nih cun cawng kan thah i maka khua cun cu bantuk cun maka ral tuk lio khan maka khua cun rawl kan chuang ti bantuk na kan chim tikah khan maka kha ralkap kha information kan va pek hna bantuk si. Maka kha ralkap ca cun maka khua kha CDF a support mi an si ti khan mah kha kan bia khan an hei kah mei ko hna lai. Maka khua cun cuka ralkap nih dawr cu bantuk an tuah i cuti cun city bantuk hna kan chimmi kha maka kha ralkap information va pek kha zeihmanh aa dannak um lo. Mah khan vei he ramchung i ummi lawng kha dalan dalan kan ti lengmang hna kan nih kha kan thut hmun tein ka hin zei thei lo zei thei lo kan duhmi paoh kha kan rak chim i kanmah zong kha indirect dalan bantuk kan si ve. Mah ca khan biachim hor hi kan i ralring ngaingai ti kha vun kan theih ti kha vun chim ka duh. Zan ah kan hawile zong nih an chim tikah hin zei setset dah kan tuah khawka setset ah dah zei dah a si kan ralkap hna nih zeidah an chambau zeidah a si zei hi dah a herh zei hi dah an herh timi hi tampi kan theih. Ka hin tampi kan chim ngam lai lo. Khuakan dah thilri hi a kal khawh ti bantuk zong kan theih dih ko. Ka hin kan chim lai lo. Asinain kan herhmi tu cu tu ah kan hawile an va tlunnak kong in thil tampi an hmuhmi kan ralkap nih an herhmi thil tampi um. Cucu a rauh hlan ah an sin kan phakter khawh ahcun kan ralkap hna dirhmun ca aa thleng hrimhrim lai ti kha kan zumhmi si. Mah ca khan kannih kan rian cu phaisa thawhpiak kha si ko ti kha chim kan vun duh. Phaisa kha te thazaang rak kan chuahpi u law kan ralkap dirhmun kha aa thleng lo thleng lo timi kha tlawmpal ah practical in nan hmuh ko lai ti te kha vun chim tak kan duh i tuzan caan ah kan chim duh bikmi cu mipi nih thazaang nan kan pek nihin tiang Rungtlang au thawng zong nan kan zoh thazaang nan kan pek nan kan share piak kan i lawm. Cun kan ṭhut caan ah phaisa tete zong si khawh tawk in nan rak kan bawmh peng. Kan peng le tlang in khua in phaisa tete zong nan rak kan thawh piak caah nihin tiang Hakha CDF zong a kal kho i atu cu mipi dothlennak si caah mipi lo in zeihmanh kan tuah kho lo ti te kha kan chim tak ka duhmi si. A si khawh chungin online ah kan tuahmi detail hi cu chim hi kan i tim lo ti te kha nan kan theihpiak thiam dingah zaangfah ka vun in nawl ko hna. Sui ka lawm tuk ma bia siseh. Siseh bawi na cung kaa lawm tuk hringhran tu ah ralrinnak siseh cun ka zawn hin khuafo khua ngaihchiatnak na langhpinak biatawi na chimnak cung zongah khan na cung kaa lawm tuk hringhran. E ṭhutpinak kong he khuafo khua ka ngaihchiatpinak ṭhutpinak kong he pehtlai in hika zawn ah hin tuzaan ah kut rak samhtu bulhnak caah tiin Chin Baptist Church Ottawa Canada i Chin Baptist Church nih dollar 850 an rak thawh i nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I hi, hi biakinn hi, hi member hi minung 183 bawhte he fonh in cun mah hrawng te bu fate khi an si. Sinatein an cawlcanghnak le an rianṭuannak hin um, an ṭhawng ngaingai. Naite zongah khan CDF um, support na caah tiin concert an tuah i mah zongah ceilak te tangka an rak thawtu zongah hmasa bik ah si ka zawn hi Rungtlang au thawng i tangka rak thawh hmasa bik hi an si. An thawhmi zong dollar 850 si fawn. A tam taktak i nan rianṭuannak len um, nan khuakhannak ah Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh. Cun a hlei bik in tuzaan i kan ho kan co-host a simi Pu Za Biak Lian te an bu hi an si i ka zawn zong hin Pu Za Biak Lian nih an bu kong zong kha tlawmpal vun chim zong kha a ṭhat si ahcun vun chim chih ve law nanmah bu si ko na tein khan cun atu ah nangmah zong kha caan kan vun pek lai ṭha i hla sak ding khan tuzaan caan ah kan kan ṭhut kan ṭhutpi mi hna khuafo khua ngaihchiatnak langhternak zong kha biatawi rak chim ve ding khan kan sawm lai i ṭha i ni hla sak ding khan nangmah nih caan rak la ve ding zong khan kan vun in sawm ve i atu sa ding kan vun in. Kan ramdam kan duh tuk cang timi hla si lai. Chun tlak le zan khuadei in kan mitthli kha cerh ti put bang kan miphun ca kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ramdam man duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinak nunnak petu zong an tam cang. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lu zeizat hen herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Tha le sang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngakchuak semawm hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawh cheukhat cu chiar fa bang an rohtak hna. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lu zeizat hen herh rih Bawipa. chia hrim hrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh cang e. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhum in ka sin thla an cam cu van in ka theih hna lai i an ram ka damter lai na kan ti bang. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhum in kan ṭah nak aw hi kan let cang ko ka bawi nun ne. Martar in biakṭheng ah Zeizat hen herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh cang e. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Zeizat hen na herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh cang e. Kan ramdang kan duh cang e. Ah, ṭha e. Nang na aw hi cu ngaih lengmang hin ngaih cim lo si ko. Kan i lawm tuk hringhran. Na hlak na sakmi hla zong a ṭha sullam ngei. Eh, aya Pathian in hmang chin ko seh. Kan chim ṭheo lengmang bantuk khan atu lio kan ram dothlennak kong dothlennak chung a kal cuahmahmi dirhmun kan dirnak hin kan pahrang cio chuah in kan si tawk cio kan thiam ning cio in khan kar hlan i ṭan lak cio caan a si. Ka hin na pahrang simi hlasaknak in tlangaunak ah Kawl ralhrang na kan dohpi ve lengmang caah khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei timi zong kha karlak ah vun langhter chap ta ka duh i Pathian nih damnak an pe chin selaw Kawlram miphun caah siseh amah a ram Pathian ram kauhnak caah siseh in hmang chin ko seh ti kha ti vun chim ta ka duh i ka hin Usiang le ka hin Pu Bawi, Van Bawi zong te, Van Thawng zong tuzaan ah thla hnih kum ni 50 leng thla hnih kan ti ko lai fawi nain cun kan i ton lo nak in kan vun i tong i lunglawmh awk ngaingai a si. I vei ah thli a thiang i sarua nan dam sasai lo buin nan mui he a no chin deuhmi ka lawhter i thli thiang tampi nan va dawp caah si ṭheo lai tiah keimah pumpak a pakhatnak zumhnak ka nei. Cun nan va kalmi zong kha nan lungkhan in a tlamtling tein kan CDF pawl zong nan va veh hna in a si khawh tawk in cawlcanghnak ah nan va zoh in nan va ṭhut dirmi kha nan i lunghmuih caah zei khi kan lung aa nuam ahcun kan mithmai zong a panh i kan titsa zong aa dawh ti kha a si rua tiah ka ruah i nan cungah khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i cu balte cu Pu Siang he a vun i chim te men lai ka ti na a vun i chim lo i vun chim ta ning law airport bak in an inn hmanh panh kho lo emergency a tli mi si. Khati bak in khan ram le miphun caah khan caan pek in khan a kalmi a ṭhu diami nan theih ko North America cu rianṭuan lo cu ei lo si an nih he ei lo zong kan um ko lai ti bak in a herh a herh ning tin Pu Van Bawi Thawng he an vai thu Pu Van Bawi Thawng zong ka hin vai ah thithiang a dawpnak le a cawlcangh pinak a ke kha tu kha a vai hraw tu he na ke kha mipi hmai thliar awk a ṭha hama dik khaskas he tu he um ko he chim duh mi cu ti khan ram le miphun dawtnak ruangah ka hin nanmah miakmai awk pakhat hmanh a um lo nain ram le miphun nan dawt ruangah le CDF nan dawt ruangah khan tikhan ca nan pekmi cungah khan nan rian ṭuanṭi hawi lila nih khan upatnak kan in pek hna ti te kha vun langhter awk a ṭha a herh zong a herh rua ka ti caah khan ka vun langhter ta cun a sui kha na vun chim mi te kha kan nan Khrihfabu kong hna vun chim pah awk ṭha te ma na vun ka ti caah khan a ṭha ko tiah ka ruah e ka hei chim ko lai. Kan nih Khrihfabu bu hme te kan si nain Pathian nih a kan dawt ka hin biakinn te zong kan nei ti khan cachip ṭhep tein cun khua cu kan sa ve ko. Pastor zong kan nei. Kan pastor hna cu tu lio dothlennak ram hla ahcun pical bik si lai ti ruah lengmang mi sak lengmang mi Bawipa kan dirpi ko ti a phuahtu Reverend Johnny Tial Oi kha kan pastor si. Cun atu ni kha bulh zong kha vai ah online khan rak pek len cang ca khan zein ti lai a pe kho lomi online tuah thiam lomi tete kha nan um sual ah tiah ke khuafo mi an har tonnak khan kan harpi kan tuarpi ve hna ti kha kan langhter duh ruang khan ti khan an vun kan vun sapmi member chung Khrihfabu nih sapmi si lo member Khrihfabu chung i a ṭhu dirmi member hna nih ti khan an si khawh tawk cio te khan an rak chuahmi te kha si timi te kha ka vun chim khawhmi siselaw kan Khrihfabu kong he pehtlai in cun cun ka hin tuzan cu Khuafo tlang Khuafo khua i thihlonak tongmi harsatnak ngaihchiatnak a tongmi ca ṭhutpi zan a si ko caah khan cu kong te zong cu vun chim chih ding a vun si caah khan ka vun chim duh ve mi cu kan hnulei zan zong ah khan ninga ni zan zong ka vun chim zeimawzat cu ka vun langhter i a fak tuk hringhran ti pin hi cu zeihmanh chim awk um lo. A fak tuk hringhran ti pin hi vun chim awk biafang khi vu um selaw vun chim ding khi si. Ngaihchiat lo awk ṭha lo, lungfah lo awk ṭha lo, tuar lo awk ṭha lo ti kha mipi nih kan theih dihmi a si. Cucaah cun ka hin Rungtlang zong Rungtlang au thawng zong in zei ruang dah Khuafo khua i ngaihchiatnak tongmi hna caah kan ṭhutpi ve in ṭhutpinak kan tuah ve hrimhrim hau tiah a dang tein program sui in ka hin kan chairman he kan vice he cun Rungtlang hotu thar kan ti lai cu ti Pu Van Bawi Thawng te khan kan vun ṭhutnak hna kha a vun si timi zong kha ka la vun langhter kan duh i Pathian tu nih Khuafo nan ngaihchiatnak nan mitthli tlaknak Pathian tu nih in hnem ko hna seh. Hi kan tonnak thawng hin hmailei ah thazaang ṭhawnnak an pe chin tu ah khan cang selaw cun kan chim bantuk kan Chin mipi zong tunai ah vun langhter pah cio lengmang bantuk khan kanmah le kanmah karlak ah dalan kan um hi a poi tuk mi si. Dalan kan ti tikah khan atu kan chim lengmang mi tlangaunak zong zalong tuk hoi kan chim sual ruangah a cangmi zong si kho men. Cun khaka zawn i aa chokletmi a ṭhu diarmi chung lila zong in dalan um ruang zong ah si zong si kho men. Mah kha a si kho men mi kan chim i a si kho cemmi a simi hrimhrim mi vun chim a si a si ahcun Kawl ralkap cu mipi cungah dawtnak a ngei lomi cozah ralkap an si i thlachiat zong a ruat lomi an thih zongah keimah ka thih lo ka thih lo cun poi lo mi an chiat zongah ka chiat lo cun poi lo timi ruahnak he khua a sami ralkap ralhrang an si ti kha fiang tein a thar in mipi kha a kan theihtermi kha a si ko caah zeitin ti lai a thar in mipi zong nih thazaang chuah chin in kan ṭanrual chin i heh tiah doh a herhmi kan ralhrangpi hi dohnak ca dingah thazaang kan petu ahhin mer ko hna sih timi te kha karlak ah vun chim ka duh. Cu rualrual chuahkehnak kong zong vun chim chih ahcun kei hi khuahrin tlang ka si cu ti. Khuahrin tlang ka ti tikah hin ka nu hi Kawlhrin tlang si. Ka pu hi Buan Hre, Kawlhrin tlang Tlangte chuak ka ti le cu Tlangte si Hakha khin ka nu le te ka cu an chuak an ṭhang cang i Buan Hre ti ahcun a thei lomi an um lo tluk in an tlawm men lai. Khi hlan lio upa deuh nih cun ti mino deuh nih cun thei lo Buan Hre fa ka nu hi Buan Hre fanu Pi Ni Chin a si. Keimah zong Khuahrin tlang te ka nu lei vun chim ahcun Khuahrin tlang te ka si ve. Kanmah tlang an si ti kha vun telh chih zong kha ka vun duh i kan chim bantuk khan kan ngaihchiatnak hi kan mitthli tlaknak hi teinak lam tu ah khan a kan sialpiaktu si ko selaw Pathian tu nih hmailei ah cawlcangh ṭhut dir zia tu hi kan thiam chinnak ca tu hin kan serpiak selaw timi te kha a karlak ah vun tanh chih chap ta ka duh i ka bia a sau sual lai caah khan ka hin ka lai lei tlungmi zong kha tam deuh biaruah kha kan duh lai caah update dingmi kha a sui keimah na na ka rinh pah caah si men le ka ti a cung deuh ta kha keimah nih khan ka vun update lai te ko update kha dang kan nei e ka hin khuafo i ṭhutpinak ca harnak tongmi thi lomi chungkhar hna ca ṭhutpinak ah ka hin zel in nan rak rawnmi kan vun hmuh i a min in ka vun rel ko lai pu le tlangval an si kha kan vun theih lo caah an min tun khan ka vun rel ko lai kha a rak lut ning tein ka hin Thawng Zel Thawng Zel nih khan dollar 50 na rak rawnmi kha kan rak hmuh timi ha vun chim kan duh. Cun Ro Lian nih khan dollar 100 na rak rawnmi zong kha ṭha tein kan rak hmuh timi kha ka vun chim duh fawn. Cun Bawi Thawng nih dollar 100 kha ka kha an rak rawnmi kha kan rak hmuh i Bawipa tu nih ka hin Bible Bible hi vun char pah ṭha ko zumtu kan si ko caah kan Bible chung kan hmuhmi cu harnak a tongmi kha an har ton caannak le an ngaihchiat caan ah ngaihchiatpi le lawmh aa lawmmi seh lawmhpi kha kan Cathiang zong nih kan Bible zong nih a kan fialmi a si caah khan hi bantukin nan ngaihchiatpinak nan langhternak chung khan nan cungah lawmhnak tampi kan ngei i Bawipa tu nih nan rianṭuannak ah khua-awng in pemhter chin hna sehlaw cun hmailei zongah Bawi caah ram le miphun caah a ngaihchiami caah thazaang a chuah kho chin lengmangmi nan sinak hnga ca dingah Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh ti kha vun chim ka duh i tlangval nan si sual si le nupi ṭha te Pathian in pe hna seh, patung nan si si le tefa thluachuah rel cawk lo le a ṭhami a felmi khua le rammi phun caah zohchunh awk tlakmi arfi ceu dawh ngeimi si hram ko timi te kha kha te kha vun update pah in khan ka vun chim khawhmi si lo a caan um si si khan cun te sui kan vun i cheu ṭhan ti lo ka lawm tuk kha. Siseh Lian na cung ka lawm tuk. Sining Khrihfabu kong ah siseh cun ngaihchiatnak na langhtermi siseh cun na kan update piakmi na cungah kan lawm tuk hringhran. E si ahcun kan viewer kan Facebook i kan live mi tete zong kha biaruahnak kha a vun kal thluahmah lai tikah khan like le share zong khan rak kan bawm u rak kan share piak hrim u timi zong kha ka zong hin ka vun nolh ṭhan. E si ahcun ka zong hi u thawng kha tunai lal pipa na vun chim u lian na chim bantukin khan khual na tlawnnak ah naa khawng timi kha ka vun theih i ka lung ṭha lo ngai i ka zawn zong ah dam tein na phan i ka zawn zong ah thlopbol in damnak a rang te damnak zong vun hmu ṭhan ko so timi kha ka zawn hi vun chim ka vun duh i tu hi kan ralkap hi ka zawn ni 50 chung thla thla hnih chung na vun tlawnnak ah hin na kalnak ah hin tampi cu na na hmuh tonmi cu a va um lai i anmah ralkap sinah khua na va sak i training zongah teltumnak na ngeih tikah hin tampi na hmuh hna. Hi na hmuhnak chungah hin kum hnih chung kan kalnak le atu training hnu kan kan vun kalnak ah hin kan ralkap hna cung hin zeitluk in dah confidence na ngeih cun kan ralkap hna i an weakness a si ko tiah na ruahmi hi na ruahmi hi vun kan share kho lo cu ve bantukin zei khi dah an strength a si bik tiah na ruah cu pahnih cun siseh cun atu ah an hal tawn lengmang mi bia vun kan pe piak la ti ka duhmi cu atu lio an hal lengmang mi mipi thinlung zong a um ngai mi CNF hi CNA tangah i fund dih i one command CN, CNA tangah one command tangah um i ding in i sawmnak te hna um timi kong ah hin ta nang zeitindah na ruah ka zawn hin kan mah pahnih i fonh cu a ṭha lai maw cun fonh ding cu tah biaruahnak cu nan ngei an ngei taktak maw nan ngei kho taktak maw cun kum hnihnak kan kal ah hin tah teinak lam kar kan hlannak ah hin ta zeitluk dirhmun dah kan phak timi kha nangmah na hmuh ning tein khan vun kan chim ding khan kan vun in sawm. Siseh a sui na biahalmi ṭhami lawngte si tampi ka lawm. Cun ka han tuzan ah ṭhai na sak ṭha tuk kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh ṭhan. Cun tuzan i bulh a rak kan pemi Canada lei in nan cungah tampi kan i lawm. Cun graduate lei zong in tunai vun chimmi bulh a rak pemi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha vun chim ta ka duh. Tuzan hi bulhpek zan a si bantukin bulhpek hi vai ah a caan lio te le aa ton lio te ah hin pek a haumi si. Cucaah cun a pe rih lo nan um si ahcun nan kut hun samh cio ti zong kha kan vun nolh ṭhan kan duhmi si. I kan chim pah bantuk khan a pahnihnak question kha sim hmasat seh law. I one comment tangah kan kal hi a hau maw? One comment tang i kan kal hi a ṭha maw ti kha atu lio i mipi tampi zong i bia-alnak le khi zei ka lai ca an ṭial pah tawnmi le an chim pah tawnmi kha si. A cheu nih cun CNA, CNF ai fonh hna sehlaw hei ti bantuk hna zong khi an chim pah lengmang mi bia kha si. Question ṭha zong si ti zong ka ruah i. Cun hi kong he pehtlai hin hiti hin vun chim tuah usih law atu kan dohthlennak hi kan i timh ciammam tein kan thawhmi dohthlennak a si lo ti cu kan zapi te kan fianmi si. Kan thiam zongah thiam lo zongah hi sandah piah i duhlonak te a nem tein zeihmanh hriam hmang lo tein duhlonak langhter i cucu langhter dih hnu in a chuakmi dohthlennak a si tikah hihi dohthlennak hi timh ciammam tein a kalmi a si lo tikah cucu hnu cun nanmah le nanmah defend i tuah cang u tiah duala si nih yayi tamata nih a chim hnu in he tiah vai ah mah le local cio in mah le umnak hmun cio in atu i ral rak tuk cio le rak thawh cio hi si ti kha kan zapi kan zah cangmi kum hnih chung ahcun kan bai hat dih cangmi si lai ti ka ruah. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi a biapi ngaimi cu atu bantuk dohthlennak kan tonmi hi vawlei cung hi bantukin kanmah bantukin local local in ralkap thawh dih i dohthlennak a rak tuahmi hi vawlei cung ram an um ve maw ti kha zoh tuah usih law a pakhatnak a fiang te kan hmuh dingmi cu America hi si. America hi nihin ni zei ruang dah zalong tein khua kan sak khawh. Kan inn hmun cia, kan inn hmun patwai chungah mi zeihmanh kanmah nawl loin duh paoh luhnak nawl hmanh an nei lo. Cun nan rianṭuannak cio ah miphun dang he tampi rian nan ṭuan cio ko nain mi zeihmanh nih nang na pum hme tuk, nang na mit a bi tuk, nang naa dawh lo tuk, nang na khaan niam tuk, mi zeihmanh nih i tinak um lo tein zalong tein hika ram ah miphun tling tein khua kan sak khawhmi hi tluk na freedom hi tluk na za a lonmi hi zeitindah a rak si kan ti si ahcun America hi atu lio in hin ni kan i thawh i he tiah kan khua le kan ram kan rak ven bantuk te hin America dohthlennak zong ah hin independent an rak luh hlan ah hi ti hin ral an rak tho bal ve. Hihi ral an rak thawhmi chungah hin kum sarih bak an rau. Ral a dongh tiang hi kum sarih chung an rau. Mi hi kum sarih chung an rak rau ah hin ka hin vei ni hmasa bik te i a rak thomi khua Lexington tiah an ti Massachusetts i a ummi khua hme te nih hin minung 77 nih hin Malaysia hin rak dirh. An rak dirpi a donghnak i teinak an hmuh zong ah hin cuka khua ah cun lawmhnak bia tiang an chim i cu bantuk tein an rak ṭhang cio hna i cuticun George Washington nih a rak timi hna cu kha nan umnak hmun cio in he tiah rak tu cio hna rak doh cio hna tiah a ti i cuti cun America ram i an umnak in atu i a cunglei ka cunglei pang deuh hi cu he tiah mati cun rak doh a si Washington hrawng Massachusetts hrawng New York hrawng khi Virginia hrawng hei ti bantuk kha mu cuti te cun an rak doh i kumpi kum sarih chung hi independent ah hin ral an rak tu ve. Cucaah tu zan ah cucu mantuk ral an rak tuk dih hnu pin lei lawng ah hin colony timi rampi ne 13 kha an rak form i cuticun rampi ṭhithruainak ah atu i George Washington zong hi ralkap lei thiamnak in an rak thim i a donghnak ahcun hi an rampi nih an pa can taktak zong ah nihin ni ah philh lonak ding i upatnak an pekmi hi cutite cun ral a rak tumi le rak thomi America a si. Cucaah cun nihin ni kan Chin ram i kan tonmi thil local cio he ti an rak dir dih ciomi hi kan i tip bu tein kan thawhmi a si lo caah cuka cu nan i fonh awk a si e, cucu nan tuah awk si e, khakha nan tuah awk si e, nan thiam e thiam lo e, cucu e khakha timi hi nihin ni kan ral teinak a si hrimhrim lo ti hi Laimi nih kan fian hau. Kan ral teinak a si bak lo ti kha Laimi nih a pakhatnak ah kan theih hau. Nihin ni kan si tawk te, kan can tawk te, kan local ten he kan tho cio hna kan i bawmh cio mi hna hi Pathian nih a kan duhpiak mi si. Kan ral teinak ding caah kumpi kum hnih ral kan tuk chungah teinak hmunhma kan phanhtertu bik a si ko ti kha ka hin a rak kan zohtu zong nih a kan zoh lai dimi zong nih rak philh hlau te chim ka duh. Zei ruang ah dah si kan ti si ahcun kumpi kum 70 chung Kachin nih a tuk cang. A chim lengmang. Karen nih kumpi kum 60 kum 70 chung ka tuk cang a ti ve a chim lengmang ve. Hriamtlai dang zong nih an chim lengmang ve. Kum hnih a liam cia kum hnih hlan ah cucu ral cu an chim lengmang tuk in an tei hlei ṭung lo. Kachin ram hmenh Laiza dah lo ah Kachin rampi a ven khawh ti ṭung lo. Karen zong cu ṭhiamṭhiam a si ko ṭung. Asinain nihin ni kum hnih thawk in mino vialte nih cucu ral cu an tukpi hna tikah an dohpi hna tikah khua le ram vialte nihin ni cozah zong ser kho loin sianginn zong kal kho loin ban te hna zong rian ṭuan loin myone au ka ṭha khi yakuat au ka ṭha tiang hmanh i ser kho loin pei nihin ni ah ram an chiah dih ko cu. Ma cucu Chin miphun nih kan fian hau. Cucu kan fim tuk ca zong a si lo. Kan thiam tuk ca zong a si lo. Timh ciammam tein kan thawh ca zong a si lo. Cucu zei dah si kan ti cun nihin ni kan tonmi thil hi nihin ni kan dirhmun te hi Pathian nih a kan duhpiak bikmi a si ti kha a hmasa bik te rampi huapin khan vun zoh ta ṭhan ning law America ram zong cuti te cun kumpi kum sarih chung hihi ral hi an rak tu ko. Hihi ral hi kumpi kum sarih chung an rak tuk hnu lawngah colony ti hna an rak form ve ko. Cucaah nihin kum hnih lawng pe kan tuk rih cu. One comment tang kan kal lai tiah kan zapi ten an zapi ten an i ceih i an khan khawh i lai an rel khawh i an ti si ahcun kan zapi te kan duhmi si ko. Asinain cucu kan duhmi kan kan hmuh ning vialte a si kho no lo pi khong khong ton ton in ti man tuk ma nan ti awk hrim si e thei ti man tuk ma ralkap thong hra kan ngei lai i ma cun khan na tiah seihkuizin phun i a ummi khua a sami pawl hi kum 70 chung Burma dohthlennak ah kan awng min lomi si timi kha rak philh hlah. Kum 70 chung ral kan tei ti lomi a si timi zong kha rak philh hlah. Cucaah cun kan bupi ṭhawnnak in ral tu tei hmasat u selaw kan pine cio in phoihsi pung ṭha tein i ser dih cio u selaw cucu hnu ah pine ralkap ṭha tein a ser te dingmi kan si ko. Ahohmanh nih i fonh a duh lomi kan um lo. Kan Chin ram ah kan zapi tein one comment tang ah kar hlang ṭi kho dih si ti cu nan duh dih kan duh dih. Practical ah lettuai ah hman awk a ṭha maw ti kha nan philh lo ding ah ka duh ngai. Cu bantuk kan mino hna hi kong he pehtlai in kan mino hna nih an tuak an tan CDF kan pale hna CNF uh, sorry CNF kan pale hna zong nih an tuak an tan i duhsa tein khua an ruah cuahmah ko bu ah khan ramdang lei zong nih a cu ne khan ne ti kha kan zapi tein hihi kan i ralrin a haumi thil zong si rua te ka ruah. Cun a pahnihnak ah khatlei kam in vun zoh ṭhan rih ding ahcun kan Chin pyine ah myone pakua kan nei i hihi myone pakua chungah hin Hakha Tlantlang cu aa daw ngaimi kan si. CNF hi Hakha Tlantlang nih kan pale tiah he te tangka an kan kholh zongah kan pek ve mi hna an si. CDF zong Hakha Tlantlang nih Hakha Tlantlang kan CDF cu kan mah bak dih kan pek ve mi hna an si hoi ko. Mi zeihmanh zong nih an pe hlei hna lo. Kan mah bak dih hi kan ralkap hna hi kan i ngeih mi hna an si ko. CNF an si ah CDF an si ah aa daw bak mi, aa tlai bak mi, aa seng bak mi kan si. Cucaah cun Chin pyine myone pakua kan ngeihmi ah Thlantlang le Hakha cu myone pahnih lawng kan si. Kanmah kha kan i theithiam tuk ko, kan i hngal tuk ko, kanmah le kanmah karlak ah zei bia hmanh a um awk zong a si hlei lo. A va um hmanh ah aa theithiam ding kan si peng. Sinain kan Chin myone pakua ning pin hi comment pakhat hi kan ser khawh lo ahcun Hakha le Thlantlang thengmang va fonh lengmang le va kal lengmang zong cu zei dah maw a hau kanmah cu aa thei pengmi le aa hngal pengmi kan si ko ṭung ti hna zong hi zei maw caan ahcun kan ruah pah a hau. Chim duhmi cu kan tuah khawh ahcun a ṭha asinain kan tuah kho lo lo i a cheuchum a bang bat thei ti hrawng hrang i kan tuah si ahcun kan miphun karlak piam hai lei ah ral hnanok khat le khat karlak ah thil hnanok a chuak sul lai maw ti zong hi tu ṭhangthar mino hna nih cun kan ruah ding a biapi ngaite. Tu ṭhangthar mino hna nih cun cucu kan tuak ding a biapi ngaite. Sihmanhsehlaw tu zan caan i hihi khuan comment kong comment order nak hmunkhat te zeitin dah comment pakhat tang ah kar kan hlang lai timi hi i hnawh hnam tuk le he te su su hrang hrang in kalpi ding a si lo. America ram nih hi bantuk a rak tuah zong kumpi kum sarih chung ral a rak tu ve ko ti te kha zeitik hmanh ah kan miphun hna nih rak philh hlah u tiah chim ka duh. A caan a phanh tikah thil kha amah le sining tein kal ko lai. Kan ruah i ceu ko, an ruah ceu ko. Cucu te cu keimah ka hmuh ning te si hi ka chimmi hi aho hmanh nih Hakha CDF zong nih an ka fialmi si lo, Atu supporting team zong nih an ka fialmi si lo. Keimah ka hmuh ning tein ka chimmi si. Kumpi kum hnih chung kan ral tukmi hi nihin ni tiang teinak kan hmuh ko ṭung. Kumpi kum 70 chung hi bantuk i hriamtlai hna nih atu i he tiah bu khat pi kan i fonh lai kan ti lai timi an bu ṭhawnnak an rak ruahmi kha a awng minmi si lai lo. Nihin ni kan kal dan te hi a ṭha bikmi si ko. Nihin ni kan dirhmun ahcun lettuaih zong a chiah bikmi practical zong a si bik a si ko. Nan kan bawmhchanh tik zong ah CDF caah hnarcheu, CNF caah hnarcheu ti bantukin fiang hlang tein kan kalpi ko. Nihin ni nan kan kalpi a hmaanmi, a dikmi kal teinak hmunhma a si ko ti te kha tlawmte atu lio dirhmun te ah khan vun keimah ka hmuh ning te vun chim tak ka duhmi si. Cun a pahnihnak in a question kha cu kan chim cang bantuk khan mino thla hnih chung kan umṭi hna kan va tlawn hna tikah kan hmuh kan ton pah dih hna zeimawzat CDF an ca i a har bikmi cu ral an tu i ral an tei ngai ko natein nihin ni ah an celh lo bikmi cu cu he kha he timi biafang hi si. Kan mino hna nih meithal put hi an celh, an i thap lo. An nunnak pek zong an ngap, an kutke zong an pek. Kanmah he tinṭan a tuah cimi pa te hna zong zeimaw caan ah cu bantuk an si ti thawng kan vun theih ah hin kan a celh kan celh lo. Cu bantukin kan mino hna nih nihin ni lio caan te i kan hmuh kan an harh bikmi cu zei si kan cun kutke zong an pek khawh ko, hriam zong an an tlaih ngam ko natein ramdang hna nih a cu ne kha ne tiah kan chimmi hi kan mino hna caah a fak ngaimi bia si ti hi ramdang pawl zong nih kan philh lo ding biapi tuk. An nunnak an pekmi hi na tangka zeizat hmanh nih a caw kho lo ti rak philh hlah ti ka duh. Tangka zeizat kan thawh kan ti zong a caw kho bak lo. An kutke hi a cawh ti lai lo. Zeitik hmanh ah cucu te cu kan mino hna zong nih a si lo tukmi biachim le holh rel hi kan mino hna zong nih ah cucu bantuk an ti tikah an ti hi an ceih lengmang mi si cu cu kan mino hna zong nih an feeling keimah nih ka hmuh ngai mi si. Cun a pahnihnak a vun chim ka duhmi cu kan mino hna hi mi an vei ngai. Hei te zeitindah training kan hmuh lai? Aho nih dah kan bawmh lai? Zeitindah an kan ṭanpi lai tiah ramdang hna kan cawlcanghnak te hi cuti te cun a nungmi an si. Tuzan caan ah kumpi kum hnih chung kar kan hlannak chungah nihin ni tiang ral a teimi hna, nihin ni tiang a kutke bulin miphun ca a pemi hna, a nunnak a pe cangmi hna vialte hi ruat hmanh hna u law tu caan i kan miphun hna nih kum hnih kan kal i kan thaba cang e, kan si kho ti lai lo e, cuticun an si awk si, khati khan an si awk si tiah kan ti sual bak ahcun kan mino vialte an tha a dor i kan mino vialte hnu an kiar sual ahcun kan dohthlennak hi zei bantuk zawn dah kan kiar lai ti si ahcun a liam cia vai Ne Win nih uknak a rak chuh liomi dirhmun hrawng kan kir lai. Cucu tuchan ah kan ramdang ah kan zohtu kan mipi vialte zong supporter vialte nih nan philh lo hau. Kanmah aw an te kanmah bawmhchanhnak te bak in a nungmi an si ti kha rak philh hau. Cuti te bu te cun kan nunnak kan thap sian ti kha an ti ti kha rak philh hau. Ma cucu te cu ka hin anmah lei ca i bawmh an herh biknak chan an herh biknak cu cucu te cu si nan bia le nan ka nan holh le nan ka tampi chim lennak san tangka nan thawhmi te tu khan herh deuhmi si ti te zong kha vun chim ta ka duh i a ra laimi caan ah atu ah Hakha CDF zong nih 2 million project kan i timhmi um i cu zong ahcun nan lungdong hrimhrim hlah seh. Zeidang thil chia thawngpang tampi thei nan lungdong hlah seh. Cu te cu nan thawh cio lai. Thongkhat te maw zei maw nan thawh cio ahcun kan ralkap hi khua le ram vialte an kilven dih ko lai. CNF kan pa le pawl he te an ceih an khang le rian an teinak cu ni ni khat ah kan hmuh te ko lai ti te kha ka hin tlawm te vun chim tak ka duh mi si. Tampi ka lawm a sui na biahal mi ka kheng dik maw? Na khen u thawng na cung ka lawm tuk na bialehnak a ṭha. Biahalnak ah kan vun lut ṭhan kan vun kal thluahmah ko lai i atucun bia tampi hal ding kan ngeih ruangah khan sia cun u siang kha tlawmpal te atu lio Khrihfabu kip zong ah siseh mipi kip zong nih mi mipi zong nih fak bik in ceih bik mi hi zeidah si ti si cun CBC USA nih hmaithlak in hriamnam cawk ding an i timhmi kong kha a si i kha khan CBC USA nih tangka kong he pehtlai in um, uh, a hlotlau te zong in ceihmi kha tam ngai a um. Hi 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 kong he pehtlai in khan nangmah na hmuh khawhnak ah hi tangka hi ti bantuk mipi nih thawhmi tangka hi a lotlau taktak lai maw? Cun uh, khoika lei tal in tah atu pakhat lei a tlamtlin lo ah hin lamdang lei in tah tlamtlinnak lam a um hnga maw timi kong kha nangmah na hmuh tawk in kha kong he pehtlai in khan na ka chim kho hnga ma? Um, Sisa Sui ka lawm na biahalnak kha ka title te khan tlawmpal te ka tel le sinate a detail khan kan ṭial lo vun khal le til thil kha si tiah ka ruah. Cun online zong mipi hmu di ding in CBC USA CDF Sporting Committee i a chung i internal i report kha A leng ah he tiah thangchiat duh ah a tarmi an um an um tampi online kan hmuh khawhmi si. I a ngaingai cun mah kha ka rak uar lo ngaingai timi te kha van chim ta ka duh. A ruang cu tu atu nai zong kan chim bantuk khan kan ral hna nih hi kan aumi hin theih dih tlang aumi pawl le kan theih dih cun atu lebang cu Myo Hlaing nih ramleng supporter vialte zong he ka tlaih dih hna lai ti tiang in kan hnu kha chim an ti ka hei chim duhmi cu kanmah le kanmah i mualphonak kha tampi lang ca kha nak halmi te kha tlawmpal te mipi tuzan ah kan ngaimi sinah vun chim ka duh. Atu tiang kan ngaimi mipi hna nan cungah kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Share kan tuah piakmi zong kha 30 le panga paruk hrawng nan si tunai kha kan i lawm timi te kha karlak ah vun ten ta ka duh. Cun comment a ṭialmi te zong kha te ruahnak na kan pekmi lak khawh kan i zuam lai. Kan tlamtling lo. Nan ruahnak pekmi pawl kha te lak khawh kan i zuam peng timi te kha karlak vun chim ka duh. I ka bia kan bia vun kir ṭhan ding ah ka vun duhmi ca pakhatnak ah hin atu lio i CBC USA i kan president khi Dr. Roland Van Bik se timi te kha vun chim ka duh. Nan theih cia mi te si. I amah lila kha CBC CDF Sporting Committee ah president thim chih i hi hi zei kan ti lai a caan lio te ah rianṭuantu hna nih an ruah an ruah i zei kan ti lai dirhmun khi pekmi si. Mah tikah rian a ṭuan liomi kha a ṭham a tlin hlan ah maw asilole ṭuan cuahmah lio maw amah he he dohkal i um timi khi thil ṭhalo ngai khi cu ka hmuhmi si. I a bawmtu hna zong nih khan a rianṭuannak tu ah zeitin a kan bawmh khawh lai, a zeitin a ruahnak kan cheu lai ti bantuk khan kal hna selaw keimah cu ka duh ngaingai mi si timi te kha vun chim ka duh. I hruainak ah zei bantuk bu si hmanh ah zei kan ti lai private entity, private company a si lomi cu tahchunhnak ah business nei mi nan si ahcun business kan i duh paoh na tuah ko lai ta nang nawl si. Private thil tuahmi cu kanmah nawl cio si. Asinain a bu in dirhmi ahcun a si ko ahcun keimah zong hi tahchunhnak ah tu North America ah a caan lio te chairman an ka pek. Bu ka hruai tikah keimah nawl lawng te zong ka hruai lo zapi hnatlaknak tein kan kal ṭi hna ni ni tiang ah kha bantuk khan si ko selaw Laimi nih khan a upa mifim bochan mi lawng ten si ko ca khan an i hruainak ah leadership training a kan pe bik tu zong an mah an si natein reality ah leadership training hna kan pek kan cawnpiak mi kha pakhat man hmang lo tu tan ah keimah hmuh ning ah i zei kan ti lai mipi nih nan theih lomi pakhat ding an chim hna lai tu zan ah hi CBC CDF Sporting Committee timi a rak dir ka hin fan fangkhat man rak nei lo i kanmah CDF Sporting upa Thantlang le Hakha upa le anmah tiah Washington DC Chin Baptist Church Mission Church timi khan kan rak i tong hna. Kan rak i tong hna i matete cun a rak i thawk i a hram thawk ah hin 2.5 million hrawng project in an rak i tim ah hin an hawi le lila nih khan a si kho lo tiah an rak timi si hi thil hi. Asinain kan pale nih khan he tiah an chan pek in kan pa Ngun Awi te atu Rual in Van Bik te Pastor Bawi Lian te pawl kha ramdang in Van Hlei Sung hlasak thiam zong kan rak sawm kha mu a dangdang zong hlasak thiam kan far len sawm nai ti te khan kuan rak tlawng i atu ah 12 million tiang kan phak mi si timi te kha an thok ka zero na thok mi si timi te kha vun chim ka duh. Mah lio cun CBC USA branch a simi mission department hei ti bantuk a dangdang ah cun phaisa tampi in budget an rak pek hna. Asinain rian an ṭuanmi ah a hma kal bik cu atu i kanmah CDF supporting committee an si timi te kha vun chim ka duh. Cun mah lio ti ah hin atu i Dr. Roland Van Bik hi rian an vun ṭuan i tlawmpal ah zeidan tuah ka theih hmasa ti ahcun CNA phaisa an bawmhmi hna ka rak theih hmasa. A ting bang an rak bawmh hna i mah cun ka ti bik cu Dr. Roland ma cu CDF Sporting Committee tiah bawmhnak nan tuah ṭung i ma cu CNA phaisa ting nan bawmh ko hna cu tiah ngakchia biachim kan chim ahcun ka rak mawhchiat bal cu. I mah lio ah ka timi cu pa siang ka ti. CDF CNA timi ti hi matete hin hmun khat ah nan kalṭi khawhnak ding hi upa kan si ca hin kanmah cu matete hin sadu kan thahmi si e tiah rak ka ti. I ka rak i lawm zong ka rak i lawm ngai. Siseh phaisa tampi nan kawl khawh ahcun ana kan bawmh lai zei kan ti lai khat le khat le na kan bawmh lai pei hmailei cu ma cu ral cu kan tei taktak lai cu tiah ka rak ti. A hnu zong an bawmh hna. I mah belte cu mi hi a lem hna lai an rak hin hal peng hna lai hnu ahcun mi kan mah ta si tiah ti ti hna lai tiah ka rak ti. Capo batak tiah kan vun kal kan vun kal le atu ta ni mipi zapi zong nih an chim i kan i kan hna ah a lut kho lo bik mi cu phaisan ei dih hei ti bantuk an non nok dih hei ti bantuk kha si. Pek kan ti lai cu te a si taktakmi zeihmanh theihmi um huaha loin a lang patlang in zei kan ti rianṭuantu kan pa le an family an nupi le an fa le an rian tampi kal tak in ram caah tiah pastor an si ho nih dah zei kan ti lai politics cu tuan i tim kan ram sinak nih a pek tikah tu pastor zong an thah hna Thantlang ah nan theih ko cu biakinn vialte kan duah piak tikah an um khawh lo caah he tiah kan ṭanpi mi si timi te kha mipi nih kan philh i zei atu tan zong ah zeidah kan tuah hnik an tuah hnik kan ti ahcun atu i mipi nih nan chim tuk tikah khan atu i zei kan ti lai an rianṭuannak a detail he aa rauh hlan ah zei kan ti lai cu hlan an chim duh lomi vialte kha dikthliar tein chimnak caan a rauh hlan an neih an i tim kan i tim. Mah caah khan zei kan ti lai Laimi tam deuh hi ti thil a sining theih huaha loin online catial fawi tein nan keyboard in lak i Facebook ah catar ti bantuk kan hmanmi kha ral teinak si lo timi kha tuzan ah vun chim ka duh. I an tuah cuahmah mi hi tuzan ah fiang te chim ka duhmi cu nihin ni tiang ah phaisa a vaivuan dih lo a tlau lo ni ni tiang i hi ralkap atu nai kan chim lengmang bantuk khin an hriamnam a ṭha tukmi Taluk le Russia sin ah hai tiah hriamnam an cawk atu zong kan vun chim kha drone hi tluk drone a ṭhami drone pakhat dah thongkul 30 man kan cawkmi hmanh a kan thlak piak dih cu technology zong ah sang ngai mi si ralkap hna hi hi tluk a sangmi hi ni ni tiang kan dir zei kan ti lai an hma kal lo lak in a tuahmi hi atu i CBC USA sporting committee nih tampi a kan bawmh ruangah CNAC zong ah CDFC zong ah anmah bawmhnak tampi a tel ca he nihin ni tiang ah ral zong hi kan tei nak a si timi te kha tuzan ah vun chim ka duh i phaisa zong hi a vaivuan dih hlei lo hi lam um lo zong ah lamdang kan kawl kan kawl rih ko lai. Online ah hin hi ka rungtlang au thong a hram thok ah ka rak kan rak au lio zong ka rak au pa ka rak telh mi um. Kan nih ramleng supporter zong meithal cu chim hlah kuan hmanh Kawlram ah chaw bal lomi kan si. Online te hna in meithal a zuarmi nan um ma tiah ka rak tial i India lei zong na tu ah ka Facebook zong friends tampi kan um. Meithal um ko pa siang meithal ka chaw bal ko timi kha online connection tampi ka rak nei ba ka rak nei ve. I zeihmanh kan rak thei lo te alam kan ko ve Pathian nih lam hi a kan on lamang ko tuna a sui vun hal mi kha plan pakhat fail zong ah plan dang ra lai. Pathian nih khan lam dang lam a kan ser piak ko lai timi te kha vun chim ka duh i ka feeling kha tlawmpal te kha a vun i cawh fai te ka chimmi ah ka khen lomi zong um kho a si natein a fiang te ka chim khawhmi tu cu kan pale rianṭuantu hna nih rianṭuanmi hi a vaivuan hrimhrim lo zum awk an tlak ko timi hi tuzan ah keimah cu ka chim ngammi si. Tu hi kan chim lomi hi Dr. Van Bik zong hi a pa cu nan theih dih ko cu ta Laimi vialte cu hlan ah Bible rel awk nei lomi Bible a kan ser piaktu si a pa he a fa zong nih hin tu zong full time senior in LBC Church DC a rian a tuan cu tu ah CBC USA zong ah amah nih kan tuan piak si tiah mipi nih a thimmi si caah hin zei kan ti lai foi tukin personal in pumpak in attack tuah ti bantuk hi cu tu hna tu hnu hmang ti hlah timi zong hi vun chim ka duhmi si ka lawm. Hel cun ka peh ṭhan te la. Siseh u siang na cungah kaa lawm tuk hringhran. Tu bantuk in fiang tein na vun kan chim khawh i na cung kaa lawm. Si ahcun one comment tang i kalnak kong he pehtlai in khan tlawmpal te vun hal kan duh i nang hi CDF Hakha i North American CDF Hakha Support Team of North America nih president zong na si i cun atu i tlang kan au lengmang nak Rungtlang au thawng zong nangmah nih na kan thokpi saupi na rak kan hruai atu zong ah na kan hruai in chim bantuk in a dang a herhmi tuah ruah ah khan tlang zong na kan aupi kho ti lo i ka chim duhnak cu nang hi hi bantuk CDF support supporter ah hin fak ngai tein hmaikal i rianṭuan mi na si tikah nangman na hmuh tawk in CDF hi zei zei ruangah dah hi tluk in kan kan dir ko le ṭhawng ngai in kan dir CDF a ṭhawn hi zei zei ruangah dah a biapit tuk CDF hi zei ruang dah a ṭhawn a hau cun CNA tang i va va lu i one command tang i va um dih ahcun tah mah nih hin CDF hi a ṭhawnter chin lai maw siloah kan raltonak ah hin teinak lam maw a kal khawh deuh hnga timi kong he pehtlai in khan nangmah na hmuh tawk in rak kan chim kho law rak chim kho ding khan kan vun in sawm i cun nang experience tampi na ngeimi si tikah atu i khual na va tlawnnak zongah kan nau le tete na hmuhnak hna na hmuhnak hna ah zeitluk in dah an ṭhancho timi kong zong kha vun peh chih ding zong sawm. Siseh, kaa lawm a sui. Atu nai zong kha pu hi kan ka naupa Pu Van Bawi Thawng zong amah a ruahnak ti ka chim mi cang te. Keimah zong khan a khal ca khan ka ruahnak te ka vun chim ve ko lai i. I hi topic hi biahalnak hi hi ti vun ruah ahcun zeikan talai phun dang zong kha lo asinain a taktak ah zeidah cang timi tu kha mipi zong na kan theih hau tiah ka ruah. Keimah cu zeikan talai a fawinak tein zei he ka tahchun ti hmanh u keimah cu zei he ka tahchun ti ahcun khua pakhat ah zeikan talai Baptist bu kha um i ṭhawng ngaingai i a hnu ah khan UPC te bantuk believer te bantuk a rak chuah tikah khan kan zeikan talai a fawinak te cun te Khrihfa pe kan si ko cu zia kan i fonh ko lo ti bantuk he khan aa lo atu kan dirhmun khi Hawinak kan chim ahcun Pathian a bia ceu mi le Bible ching a dih ceu mi pastor ṭha tein Bible cawng cawng cu ma min khi ruahnak hi aa khat lo cu caan ahcun te mah kha kanmah nih ah nan nih UPC pawl rau kanmah sinah rak um u khi khan aa lawh tiah ka ruat tutan kan rawl teinak he. I a tawinak kan chim ahcun hi ti ruah ahcun i fawt cu ṭha ma ṭha tuk ta ral do ti ṭha ma one comment ah um cu ṭha ma ṭha tuk asinain a taktak ah a cang kho ma kan ti a cang kho rih lo atu nai kan apa van bu thawng chim bantuk khan CNA cu kum 30 a rak dir cangmi an si kan upat hna Laimi nih kan ralkap hmasa an si hi CDF pawl in von dir tikah kannih pawl cu tel zong kan i tel lo cu CDF dir ka zeitin dah CDF dir timi zong kan theihmi si lo keimah pumpak zong ka theihmi si lo keimah pumpak CDF ka join nak hi Hakha CDF pawl ei on nei lo e timi kha phaisa ka rak kuat lio hin phaisa ka rak kuat mi nu na ka chim le phet to le ngapi tu hi ka fun piak hna ramlak ka va pek hna lai ar timi ka theihnak tiin mah tluk in CDF kan ralkap hna mati an um an ummi cu tiah ral nin ka hlan hna ar sa cui khatal vok sa cui khatal ka itar kho in ha lai ka itar ve kho hna cun ka ci nat lai an thi hnu i va ṭah pi le nak cun ti a aa tel mi ka si ka bia hi mu mah tikah ka vun chim duhmi cu an dir ka zeitindah story an dir timi kha kei cu ka thei lo asinain a vun kal tikah tlawmpal ah a chung kan vun luh ve tikah zeidah cang kan ti ahcun CDF hna kha bawmh an hau ei awk dih awk an hau meithal cawk pian hau mah tikah cun mah kha kan rak dirhkamh hna i tu bantuk sport team aa dang tein a ummi kha kan va lo i si a hram tok tein tahchunhnak ah CNA tang rak um dih hna selaw hi dirhmun zong kan phan hnga lo zapi zong kan theih ding cu hi CNA nih a ruang tampi ah a rak zei kan ti lai anmah kut tang ah training zong rak kai ko anmah kut tang te ah a rak phan hmasa mi si natein a ruang tampi ruangah anmah lei in phaisa lei in tlamtlin lo ruang maw si lo le a ruang tampi a tel lai a ruang hin hin ni an chim tikah a ruang a dang dih nizan i CNA supporter thong pakhat upa pakhat nak timi cu pa siang hi tluk in CDF hi kum hnih chung an i ok lai ti kan rak ruat hrimhrim lo ka ti amah nih cun ti i Pathian an um lai i kum khat kum hnih cun an tlau te tiah kan rak ruah i mah ti cu kan i palhnak si tiah ka ti amah nih cun ti i ka hei chim duhmi cu ruahnak kha a dang pi lan mah chung zong ah sin i upa lak zong ah khan i one command a vun kal khawh ding ahcun ralkap pakhat commander a simi lawnglawng nih khan a tang i a kut tang ummi kha command a pek khawh hna zapi nih kan theih ding ahcun command vun ti tikah an cawnmi zong khi aa khat hau Ralkap i hruainak ah tahchunhnak ah ral an tuk tikah tampi an tonmi cu timi dah comment kan i pe kho lo an ti. Comment i pek ding zong khan comment i pek ning zong an cawng lo ral tuknak zong ah. Cun i hruainak si zong ah maticun macun kan kal lai timi kha um lem lo. Nihin ni tiang kan kalmi ah hin a fiangmi pehtlaihnak hi kan nei lo cun an theih ding ahcun mipi zapi nih tuzan ah kan i fian ding ahcun ti. Hmailei kan neih khawh cun ṭha. Tutan zong ah training kan pekmi hna hi aa telmi cu Thantlang, Hakha, Zophei, KKG, Lautu kan um i cu hlan ah ral kan tuk tikah pakhat hmanh hi ral kan hmuh ko na tin aho nih dah kah a kan ti lai timi kan hngah khatalen rak au khatalen au i kan vaivuan a donghnak cu tlik hna kan tli dih an ti ti bantuk kan si. Atu ah kan cawnmi ah hin comment pakhat ti kan nih cu kan cawng CDF vialte zei ral an zei ram an phak hmanh ah CDF ralkap vialte an i tawn ahcun comment pakhat te na hrawm kho dih. Kha bantuk khan hmailei ah um khawhnak ding tu khan upa hna nih khin khuan khan khawh ahcun one comment ti lengmang mi khan a lut kho te lai. Atu tiang kan dirhmun cun one comment vun ti ding in kha CNA lei upa zong kha zei si one comment tiah atu he hal hmanh aw. Atu hin CNA CDF kan tha kan i khat kan i lo ti hrawng hran kal ngah lo. A fiang mi i hruainak kan nei rih lo zapi nih kan theih ding hin. I nan duh ma kan duh an duh dih sanatein ni ni tiang ah kan duh mi kha fiangfai tein tahchunhnak Khrihfabu si ahcun Khrihfabu nih doctrine kan ti lai ma ti i hruainak a si cun bylaw kan ti lai ma kha bantuk kha a clear mi khi um lem lo. Unau kan si ca tu zong ah Thantlang CDM nih ra kan do lai ti CNA sinah bawmhnak hal hna toinak an chim hna lai ti i kha bantuk kha si ko. Cun Atu zong ah ral kan do lai an ti CNA nih an thawh. Atu ah bawmhnak rak kan pe CDF rak rau an ti ni zan Thantlang CDF tam nawn te an i thawh meithal he Hakha nih thawh kha bantuk a si. Ral cu kan do ṭi ni ni tiang kan tu ti hna sinatein atu nai na chimmi one comment timi tiang cu kan kal kho rih lo. Kal ṭha ma ṭha sinatein hi ni tiang kha zei bantuk comment dah kan kal ṭi lai zei bantuk na kan kal lai timi kha CNA kan u le zong nih Kawl holh an chim ahcun an chiah piah khawhmi um rih lo zei kan ti lai. E kanmah lei zong nih khan kan nei ve rih lo i ni tiang cu kan kal rih lo sinatein hmailei ah ral cu kan ral cu a ngan tuk caah khan atu nai kan apa Van Bawi Thawng chim bantuk in te kanmah hi ka CDF lawng hmanh si loin Falam Tidim Mindat hi ka lei Laitlang vialte simi cun Kawlrawn i tu kan chim lengmang mi te KKG lei kan Kawlrawn i kan unau hna tiang he kan va pehtlai din ral tuk ti ca tha timi kha cu zapi nih kan theihmi si a zum lo kan i zuam dih hna lai timi te kha kan leh khawh tawk si lo ka cawh ka cawh pah men le te sui te ka lawm. Eh, siseh, u siang na cung ka lawm tuk hringhran na ka lehmi a ṭha. I u thawng kha atu ah khual nan tlawnnak ah khan uh, saupi cun nan va um va si kaw kha khan kan ralkap pawl an dirhmun hi um, na zumhnak nangmah nih na va tlawn hlan ah khan uh, kum hnih chung cu tlang cu na au i thawngpang cu na theih i na va tlawn hlan i na hmuh hna ning le na va tlawn hnu i na hmuh hna ning hi aa dang maw? Uh, nangmah hrimhrim an sin in na va um tikah hin zei bantuk nangmah hrimhrim na feeling kha zeidah law um, na feeling kan ralkap hna na upat hna ning si ah cun na zumh hna ning si ah uh, zeitindah nangmah na feeling aa thlengmi um maw timi kong he pehtlai in khan uh, rak kan kan vun in sawm. Siseh a sui uh, uh, vei ah atu i nai kan tlunkalnak kong he pehtlai tu cun tampi kanmah zong uh, kan mino hna kan va tlawng hna i tha kan pe ti khi kanmah lei cun uh, kan bawmh khawhmi hna kan bawmh lai tu bantuk i training a si zong ah zei paoh si ah kan tuah khawhmi paoh kan tuah lai ti khi cu kan i ruah pengmi cu si. Cu ve bantuk in tlang zong cu kan au keimah lawng si hlah ka hin tuzan ah uh, a rak kan zohtu nan si zong ah a liamcia kum tam uh, kum hnih chung vialte he tangka a ting ting in million lian in kan miphun dohthlennak ah a rak thawhmi lawng te nan si kha bantuk in khan uh, kan tlun hlan le kan phak hlan zong cu a si ko. Asinain a taktak khi kan vun hmuh hna tikah cun tampi kanmah hi khi thazaang kan pe kan ti nain thazaang tam deuh anmah sin ka lak. I khi cawn ding tam ngai te ka lak. Ma cucu zeidah si kan ti si ahcun hika hmun Pathian nih inn le lo ṭha a kan pek aircon tangah vai ah a lum a kik tangah cun motor zong kan chuak i kan kal i kan i mongh. Kan duhnak hmun paohpaoh ah rawl a thawmi vawlei cung rawl tling in America ram ah um. India rawl in, Taluk rawl in, Arab rawl in khin Africa rawl in vawlei cung continent rawl vialte zong America ram ah tling. Cu bantuk ram ah cun kan um. Cu bantuk dirhmun in hi kan mino tete hna an rawl ei hna hi ngaihchia bak khi si. Training chung i rawl an vun ei mi ka va zoh. Rawl an ei fatin te hi pas avai ah usiang ne va zoh hna lo ahcun kei nih ka va zoh lengmang hna. An meh pek mi tlawm tuk maw hei ti bantuk. Pe le nga pi te hna lawng an pek chim ah khin cun vai ah ka ka khi zei ka ti lai ka feeling tuk. Oh, mi ti hin zei ral dan nan tuk lai ti usiang ne hin sa tam deuh pe na tu zeitin zei ral dan nan an tei khawh lai hei ti pa na rawl chuang tu pawl hei ti man tuk ti kha an rawl ei tiang hmanh si. Cycle an i cit i inn in khua an va kal i nazi panga an kal cun an yong aa thleng dih. Vawlei a khut tuh ning hi mak. Kan hnar ong zong vawlei lut dih, kan mit zong vawlei lut dih. Ubawi nih ca ka kuat to nih mi hi hi zeitin na maw an sia an thil pawl he nak tuk e an vei pawl zong nak tuk e ka ti ubawi khuaruahhar dawk a si. A khut ning hi ka ti ubawi hin ca kan i kua tawn. Ngaihchia bak hi si. Zei khi dah an va dawp mi mu an thaw. An din mi ti an din mi ti zong khi kan va kal pai ti a thuar bak mi khi si ko. Caw he din ve mi vei he din ve mi bak khi tank vei pi cun motor cun an dawp i tanki chung an san i ma ti cun kan ding cio ko. Kan hawi le pawl hen chung kik hna. Vai ah vai an rian hna ni din ni khat hnih hna. Kanmah zong he a kan chung cu a kan vei pa ko nan kan i holh ter lo. Cu bantuk cun kan an dirhmun si. An zawt tik zong ah hin si te va pek le va vei ti ngaihchia tak hin si. Ma cu bu cun dawk an nunnak bak an pek ko cu. An nunnak bak khin thap ko. Zeidah mi hi vai ah zeitindah nan na feeling zeidah na khan sa ti kan i hal hna zong ah khin vai ah lungthiang tein kan miphun le kan ram caah hmailei kan techin kan fapar hi bantuk tonbia um ti hlah seh ti bantuk tete an ka fang in an kan chimh ah hin cet a um lo bik mi si. Cucu vialte let tu in an ei mi kan ei, an din mi kan ding, an kalnak kan kal ve, an umnak kan um ve, an riah mi kan riah ve tikah cun kan khuaruah ning kan thinlung pi hrimhrim kha anmah sin i thazaang va pek nak thazaang tam deuh kan i lak. Cucu kan dohthlennak zawn cu nihin ni kan miphun vialte hna zong nih nihin ni nan tuahmi kan thawhmi kan tangka he nihin ni uh, he tiah kan pekchanhmi tangka he cuai kan thai tikah hin a rak kan rak pekmi a rak tawm ngai ti khi si. Chim tlak lo ngai ti si. An nunnak an thap sin ahcun kan rak tun pa i a khut ke tlamting lomi tete hna he kan vun i tong hna, bia kan vun i ruah hna, thapek an hei thiam rih ning nan kan dawt tuk i kan i lawm he nanmah nih nan kan bawmhchanh ruang he hi bantuk kan si kho he ka ke te hna zong hi nangmah nih na kan na tangka nan kan kuat mi te an kan i sar he vaurawng nih an kan kuat he cingla rualchan nih an kan kuat ca ke ke te zong hi ka sar kho he ke tu te ka bunh kho he ti bantuk anmah lila nih khin he lawmhnak bia kan sin an chim. Cucu bantuk dirhmun cu kan mit hmuh bak in kan ton tikah hin thazaang tampi kan la. Cucaah cun kan miphun vialte hna zong nih hin tuzan te tlawmte vun tah chap vun vai ka duhmi cu catial thiam hna nan si zongah dothlat hmenh u, tlung hmenh u. Hlasa thiam hna nan si zongah dothlat deuh hmenh u. Hla zong phan hna usih, ca zong tial usih. Nihin kan dohthlennak hi an kutke bul ti sawsawh lawng si hlah seh. An ei har ti lawng sawsawh lawng si hlah seh. Nihin ni kan dohthlennak hi ṭhangthar mino hna nih cawn awk tlak tiang in ca zong ṭial i tonbia zong ṭial i hla zong phuah i cuticun teinak kan hmuh ni ah cucu nih cun kan miphun hi kan lawmhter selaw cucu ticun kan cozah pi zong cucu ti hram cun i bunh selaw cozah dingfel tiang hi kan miphun hi ser kho te usih ti zong khi chim ka duh. Tuzan caan ah kan zohtu vialte le mipi vialte hna zong nan pekmi hi pek phu si. Sihmanhsehlaw an nunnak an pekmi he cun chim tlak lo te si rih. Teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh cucu te cu i zuam peng ko si ti te kha tlawmte vun tenh tak ka duh mi sa sui tampi ka lo. Sa u thong na cung ka lawm tuk i ka zawn hin vun pe ti ka duhmi cu a hmasa bik zongah khan tlawmpal cu na vun chim cang na tein nangmah nangmah te nih nangmah hrimhrim anmah sin na va um tik le cun an ral doh ning an i timhtuah ning na vun hmuh tikah hin teinak lam kal ding ah hin kan rang deuh kho te na ruat maw? Teinak lam hi kan ralkap hna nih a kan phak ti lai te zumhnak na ngei maw anmah cungah? Oh siseh a sui vei ah keimah nih ti ka hei hmuh ning ahcun teinak hi a vei te khan vun chim ko selaw mu rang deuh tin teinak hi varal khin a um ti khin kei nih cun ka hmuh. Ti kan va cuanh ah khin tahchunhnak ah varal khi kan pet kho rih lo natein kan varal ah khin a nuam ngai cangmi ram za long ngai cangmi ram khi um seh law khi bantuk khan khin ka thinlung ah um. Zeiruang kan ti si ahcun nihin ni kan mino hna nih local an control dih vial ningcang vialte kan zoh dih tikah national vei in level in tuan deuh ka chim cang bantuk NUG he he rian an ṭuan ṭi hna dan vialte kan zoh dih tikah cun global level in nihin ni tiang kan i celhmi vialte kan zoh dih tikah hin nihin ni teinak cu kan hmaika te varal khin va um seh law a nuam ngaimi khua khi va um seh law cu bantuk varal in kal li khin chikhat te va phat dingmi hmun lai holh i zabui mei can te kan timi hrawng hrang ah khin ummi kan si. Cucaah cun teinak hi kan i naih ngai. Kan mino hna nih hi vialte hi an thiam tuk ruangah palen an rak i suai thiam tuk ruangah ning le cang an rak i suai thiam tuk ruangah an rak tuahmi si bak lo. An thiam lo bu tein an theih lo an hngalh lo bu tein a herh ti an nunnak an pek ngam ca si. Cu ve bantukin ramdang ummi vialte zong nih hin cu bantuk kan zumh bak hna, kan u le kan nau an si, kan fale pei an si cu tiah kan zuan hnawh ngam hna ca hin nihin ni teinak hi kar kan hlan khawhmi si. Hi vial tiang hi kan Burma ram tonbia zeitik hmanh a um bal lomi si. Uknak a lak kai. Cucaah cun nihin ni kan dohthlennak hi kan hmaika ti um. Kan tei man kan tei khawh i teinak kan hmuh si ahcun America ram mi pine pakhat le pakhat city pakhat le pakhat karlak te hmanh an i upat hna i he ti an phung le an phai an i upat piak i federal ram nganpi an ser bantukin a rauh hlan ah cucu hmunhma ahcun kan pet ko lai, cucu varal te ahcun kan pet ko lai ti khi kan teinak ding cu varal te hin um ko. A kan pe chantu vialte ni ti ne tangka thawhtu vialte zong nan lungdong hrim hlah seh. Hi nan nau le nan fale nan tu nan fale hi nan anmah nih hin ram vialte an uk an pen dih ko cang. Kan CNFA kan pale nang he tiah rian an tuan ti wa an khang lai an rel. Nihin ni tiang ah hin Chin ram ah hin George Washington nih Malaysia a rak derh hna i he tha a rak pek hna bantukin nihin ni kan ram ah hin America ram mi dohthlennak an rak tuah lio bantuk tein cucu spirit he cun kan kal i cucu thlarau he cun kan kal cuahmah si. Kan lungdong hlah seh, teinak hi varal te um ko ti te kha vun chim ta ka duh a sui. Na kan chim cu thawngpang tha tuk sin na cungah kan i lawm tuk hringhran. E u ciang kha vun hal ka duhmi cu nan um chungah hin tualchung minung he ta tonnak nan ngei kho maw? I kan mipi hna hi khuanu khuapa hna kan ngakchia hna hi atu lio ah a temtuar bik ah hin an i tel ve i zeiruang ti cu ngakchia zong shan an kai kho lo. Cun khuanu khuapa hna zong zalong tein khua chungah chawlehnak le um khawhnak he tlonlennak hi an ngei lo. Khi tikah anmah he tonnak nan ngei kho maw? Nan i ton tik hna an hmurka biaruahnak nan ngeih tikah hi kan ral dohnak ah hin lungdonghnak an nei maw, lungzornak an nei maw siloah full support in dah ral ṭha ngai in dah an dir ko kan mipi hna i an sining te kha tlawmpal tein na hmuh khawh tawk te kha vun kan share kho law ti ka duh. Siseh a si ka lawm. A kan ngaitu karlak te ah te kan biaruahnak saupi na kan ngaih ta ka lawm timi kha karlak van ten ka duh cun mipi na vun ti ca khan kan kalnak training kan tuahnak local mipi kong ka vun chim hlan ah khan Hakha mipi pawl sinah khan lawmnak ka vun chim ta lai. Ei kan live hi atu bantukin live kan nih kan live chan hi Kawlram lei khi cu an zingka mai si tu hi ni lei zei kan te lai chun le zan aa let mi si te khin te live in rak kan zoh lo hmanh ah khan offline rak kan zoh mi timi te kha a tampi nih an ka chim an ka chim lawng si lo a fiang tiah ka hmuh mi cu kan hnu lei ah sini camp bomb a vun thlak tikah khan kanmah Hakha hika in zeitin kanmah Hakha i hruainak web page CDF nih an tuahmi in online thaizing cu ngaihchiat pinak caah khan thinhunnak langhternak caah dawr a khar dih an vun ti. Hi tluk Hakha dawr vialte kha a lu na taw tiang dawr an rak khar dih. Mah ka hmuh lio ah khan kaa lawm bik keimah pumpak cu. I CDF Hakha kan nau le khi tu ah khin tunai zong ka vun chim ko kha atu ah uknak lei tlaitu khi an chiat chin lengmang lai. Hi hnu ah kan ralkap nih biatak deuh in zeitin ti lai tunai kan apa Van Bawi Thawng chim bantuk khan control khawh chin lengmang kha an zuam ve lai. I mipi nih kan nau le kan ralkap hna an dirkamh mi hna kha hmuh tikah lawm timi te kha vun chim ka duh. Hakha khua chung si zong ahcun Hakha peng vialte hleicen Mi E peng, Senthang peng, atu Hakha peng vialte, Zokhua peng vialte khi CDF nih uknak vialte zong an tlaih dih an hruaimi hna a si. Sianginn lei si zong ah khuachung hruainak si zong ni zan zong atu lio cu va naute a keuh lio si caah khan va zong kap sawh lo ti bi tiang kha kan chuah piak i ti. Kha bantuk tiang ah khan mipi nih nan upat hna kan fa kan nau le kha nan dawtmi hna chung ka lawm tuk timi te kha hmasa vun chim ka duh. Keimah zong tutan ah ka tlung in ka va timi hna cu a hlan lio ah Kawl ralkap lubo tete hmanh pe nan ṭih hna cu atu ah nan fa le nau le hi tluk nun na pe mi hi rak daw chin lengmang ka ti hna i mah kha vun chim ka duh cun tutan kan va tuahnak na vun khal mi ah khan te khua lei pawl nih zeitluk nan kan support timi ah khan tutan hi training kan va tuah tikah voikhat ah minung ralkap CDF chung khan thiam thiam deuh mi a fit a fit timi khan rak i thim cio i minung za reng lo voikhat ah vun tuah a si. Tikah voikhat lo ah mah vialte motorcycle le motor le hriamnam pi kha maka kan tuahnak local minung nih vun hmuh ti khin lau cun la pah an la pah i nan theih bantukin chantlang len hna kha tu a bom a kah cuahmah hmun dangdang zong kah cuahmah si te khin hi ramleng minung hna nih an ra i hi bantuk training an tuah timi an theih cun mi hi bom zong kan kah khawh hi ta timi kha upa nih khan an chim cio mi si asinatein an ti ve mi cu kan ram ca kan fa kan nau nan pei nunnak pek cun tuah cu an ti support kan pek ngai ngai local minung hna nih khan a tampi a kan bom a kan dirpi tunai kha Pu Bawi zong na vun chim i te a hmunhma kha kan chim lo ca khan a kan bawmh mi cu kan training chung vialte kan ei kan din ding vialte mu pumpak hrimhrim in caw na kan hlu nga kan nei mi nga kan tiang kan hlu kan dirpi timi te kha vun chim ka duh i thawngtha ngai ngai simi cu local minung na kan dirpi tuk timi te kha tawinak te vun let ning law kan dirpi ngai ngai kan support ngai ngai timi kha vun chim ka duh mi si ka lawm. A ṭha i local minung hi atu bantuk ral a um lio ah hin minung kip hi a temtuar bikmi an si. A hlei bik in kan ngakchia kan ngakchia sianginn kai liomi ngakchia kong ruah ah hin lung hi a fak khun. Zei ruah tiah cun hi bantuk ram a buai lio ah siang zong ṭha tein kai kho lo, fimcawng kho lo in nan um tikah atu ah cun tlawmpal tete in sianginn onnak hei ti bantuk chimhnak hei ti bantuk a um timi thawngpang kan vun theih zong ah khan kan i lawm. Le mipi vialte Lai ramchung i ummi kan mipi vialte zong hika hmun ah host in vun chim ka duhmi cu nan thazaang ṭhawng rih ko u. Kan ralkap hna nih ramchung i ummi kan ralkap hna nih an nunnak thap in an rak doh ko i nanmah zong ralṭha ngai le ṭhawng ngai in rak um rih ko u, nan lungsau rih ko u timi zong kha vun chim ka duh i ramleng ummi zong nih kan si khawh tawk in kanmah le kan thiam ning cio in ral hi kan do ṭi ko hna timi kha vun chim ka duh i nan tuar innak vialte kan in theihpi hna. Hika zawn hin ram ṭha in cun kan hmurka lawng a chimmi kan lo na te kan thinlung le kan chawva zong kan i tel i cuticun kan in ṭanpi ko hna timi te kha thazaang peknak kha vun chim ta ka duh. I atu ah ka tuzaan caah hin khuafo khua ṭhutpinak ah kutsamh i tete kha nan vun um pah i nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Ulian nih atu kha update a vun tuah lai i update a vun tuah ding khan Pu Bawi sinah caan ka vun pek lai i Pu Bawi nih amah nih a hal duhmi tete siseh cun caan karlak ah thawngthanh ding biachim ding tete a ngeihmi kha vun chimnak caan si lai i update tuah ding Ulian kan vun in. Siseh sui update ka vun tuah lai i kan chim cang bantuk khan tuzaan i a lutmi paohpaoh hi khuafo i ngaihchiatnak tongmi hna caah bulh a ṭhutpinak ngaihchiatnak langhnak a si caah khan a lutmi vialte hi khuafo i harsatnak tongmi caah khan a kal lai timi te kha a karlak ah vun fianh ṭhan ta ka duh i kan live hi a kal pah cuahmah rih ko lai caah rawn aa tim ko na ti a rawng manh lomi a rawng duhmi kan um si ahcun Zelle number kha kan rak phinh ko i ka hin 704794768 a khan a si lai timi te kha vun chim ka duh i cu rualrual in khan online khan bia nan halmi tete kha pah i ka hin live in kan vun chimh hna lo zong khan ko i ka comment tete khan kan vun tial pah ko i nanmah tu nih khan vun a ruah zia vun thiam te law kan cover khawh lomi um si sela na kan let lo kha ti bantuk tete kha vun kan chim te law timi te kha vun chim ka duh i update ka vun tuah ta lai i ka hin aa tial ning tein ka rel ko lai cakah kan i palh sual si lai vun kan theithiam te law timi te kha vun chim ta ka duh i hmasa deuh i kan rak update mi Bawi Thawng timi kha a min ah Uk Ceu ti tu rak si lai ma kha Bawi Thawng zakhat timi kha a min kha Uk Ceu ti Uk Ceu nih zakhat ti tu khan vun kan theih piak ṭhan te ti kha remhnak ka vun tuah ta duh i cun ka hin Rory Lian sinin dollar zakhat cun Thawng Ṭha Peng sinin dollar zakhat cun Pu Bawi Lian sinin dollar 50 cun Holy Mind Tawk Sung sinin dollar zakhat cun Henry Chan Uk Thang sinin dollar zakhat cun ka hin Pu Siang Kung sinin dollar 50 kha tuzaan ah Buffo khuami hna ngaihchiatnak tongmi caah khan ṭhutpinak caah an nan rak rawnmi kha ṭha tein tlamtling tein kan hmuh ti kha vun chim ka duh i an min pawl ka vun chim khan kan vun theihmi tete zong um ko na kha a hlei khan biahlei kha vun chap kha caan a sau deuh lai caah biahlei kha ka vun chap ti lo i ka hin ngaihchiat mi sinah ngaihchiatpi nak hrawmnak kan ngaihchiatnak langhpitu nan cungah khan lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh ti kha ka vun update lawng na vun ka fial ko caah khan mah ti kha ka vun update khawhmi si law cu vial cu si law sui nangmah sinah bawi bawi nangmah nih caan vun la colh ding sua ka ti. Siseh, sui le Lalpi pa ka lawm. Kei he biahal ding he cu vun um rih ko seh law comment nan kan halmi tete kha a kan zohtu hin i dang pah lengmang rua i vun in let ko hna ning. Hika Rungtlang Au Thawng timi cu CDF Hakha Sport Team of North America i tangah sub committee pakhat kan si. Hakha CDF a dirkamhtu kan si ti kha ka han vun chim kan duh i Hakha CDF le Rungtlang Au Thawng nan in khat maw ti cun kan in khat ko ti tu khan vun in let ko hna ning u. Cun bawmhnak kha zeizat dah nan hmuh ve ti bantuk khan nan kan hal lengmang tikah khan khakha online in cun vai rak kan chim tang duh hlah u bawmhnak kan hmuhmi kha zeimawzat um ve ko i anmah zong nih cazin an i chia ve ko kanmah zong nih cazin kan i chia ve ko i dothlennak a dih tikah ṭha tein nan theih dih te ko lai. Ka Cun a karlak ah detail deuh i theih nan duh selen cu form tu in rak kan chawn la form tu in leh khawh kan in zuam hna lai mu hika hin cun rak kan chim ta duh hlah ulaw ti kha zaangfah kan in nawl hna. Cun comment ah ka hin kan chairman zong an leh cang ko hna tein nan fian khawhnak ding ah global huap vawleicung ramkip i ummi CDF supporter paohpaoh kha CDF Council EC member ca representative aa thlah dihmi kan si ti kha chimh kan in duh hna. Kanmah US tu himi kan tam deuh ca representative pahnih kan si. Ka dang ram paohpaoh hi representative pakhat an i thlah dih i cucu Hakha CDF Council member khuakhang laireltu ah an i tel ve kan i tel ve ti kha kaan chimh kan in duh hna. Mah ca cun vawleicung huap in rian nan ṭuan ṭi maw ṭuan ṭi lo tiah khan global timi a phuaisi khan kan ser lem lo natin kanmah le kan si khawh tawk kan fund kan thawh cio kan kawl cio asinain khuakhan lairelnak kong ah CDF Council ah EC member a thah dihmi kan si ti te khan vun in let hna ning la a fiang ko lai ne tiah ka ruah. Ka lawm. A sui nangmah nih vun pe ṭhan ko. Tangka ka lawm tuk hringhran ai an ulian update na tuah piak mi cungah na lawm tuk. Eu thawng sinak hin ka vun kal chan lai i atu khual nan tlawn chungah hin um, kong he pehtlai in khan atu Mizoram ah hin ralzaam tu ah ralzaam kan ti ko lai i kan ram chung minung hi Mizoram ah hin a kalmi hi an vun tam ngai i hitihin an vun kal cio tikah hin kanmah Kawlram pawng i a ummi khua tete zongah khan an kal cun micheu cu Malaysia hiti bantuk zong khan an kal cio hna i a hlei bik in ralzaam a kan dongtu bik hi Aizawl Mizo hi an si i hiti in anmah an ram chungah an ram pawng i a ummi minung nih tampi an vun kan vun kal tik le ralzaam a vun kan don tikah hin annih nih hin ta Kawl ralkap hi zeitindah an hmuh hna mipi an vun kan bawmh mipi an vun welcome hna ralzaam an vun welcome hna thawng hi anmah hi le Kawl ralkap karlak ah hin ta zei bantuk chene khi dah an phak ko kan i hlan ahcun zei bantuk dirhmun khi chene te dirhmun khi dah an phak khawh timi he tlawmpal hrawng te kha ka question na fiang kho hnga dik maw mah bantuk tete kha anmah ramdang mi Kawlram pawng i ummi mipi pawl nih ram pawl nih khan Kawl Kawlram Min Aung Hlaing hi zeitindah an hmuh Min Aung Hlaing a dirhmun hi zeitindah a si cang timi kong kha nangmah nih na fian khawh tawk na theih khawh chim ding khan kan So, eh, asui ka lawm tuk na biahalnak kha biahalnak ṭha ngai si. I ral zong kan tuk pa i mipi hna zong harnak tampi an ton ve tikah Mizoram le innpa ram hna he tiah an tli le hna i khuazei hlei i dawrnak um lo tikah cu chungah hin a hlei in Mizoram i a kan zohkhenhtu hi kanmah district tampi an um i a hlei in ka hin Mizoram chungah Lai district ka tu i ka hin Thai te khua Lai district hi biatak tein a kan zohkhenhtu Lawngtlai zong an si. Cun sizung lei zong ṭha tein an kan zohkhenh. Cun Mara district Saiha lei zong he tiah biatak tein a kan zohkhenhtu le a kan conghlamtu an si. Cun a hlei in ka hin Aizawl cu Mizoram state chung i khuakhan lairelnak state uh, pi, uh, hmunhma a si bantukin biatak tein hika hmun lei zong ah khua an khang i lai an rel i an cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Cun uh, vei ah an khuaruah ning hi phundang ngai a simi cu anmah nih hin India cozah hi lutlai si sala cu Min Aung Hlaing hi kan tei cang lai ti ka ruah. Cu tluk khan cun an thinlung put hi um. I anmah nih Mizoram ah hin state pakhat level in an ngeih lawng caah hin anmah state leng in khin zeihmanh thil ti khawhnak an nei lo i center cunglei cozah India ka i Delhi cozah nih hin a zeizong vialte a tlaih dih tikah cucu nih cun atu i an ruah ning bantukin an duh ning bantukin an kan bawmh an kan chanh khawh lomi a si. Sihmanhsehlaw ralzaam vialte cu an ngandamnak a siah a chung i i dawrnak vialte siah hi kan ram chung i aa dawrmi hna cu hnahnawhnak nan pe kho hna lo mi zeihmanh nih hnahnawhnak nan pe kho hna lo an ti ve hna. Cucu te biafang cu kan kalnak ah hin an lutlai pawl zong nih an kan chimh pah lengmang mi si. Mah bia cu bia vialte lak ka theihmi vialte lak ah kaa lawmh bikmi biafang biatlang si. Nan ram kan ram chung i a lut cangmi cu nan duh ning zei bantuk hmanh nan tuah kho hna lo timi kha an timi hna si. Cucu te cu kaa lawmh ngainak si. Sihmanhsehlaw nai hrawnghrang i thawngpang chia nih tlawmte kan vei ah kan dirhmun le kan sining tete kha ruah ṭhan haumi dirhmun ah kan dirter i cucaah cun kai ralzam tete CDF rian a ṭuanmi hna nih kan si zongah hi bantuk i rian kan ṭuan tikah mulmal tein sullam tein rian kan ṭuan thiam chin ve lengmang zong kha a hauhnak te kanmah lei zong i challenge pakhat a si. A chungah zei bantuk dah thil a cang setset timi kha kan nih kan theih khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw thil a can cang tikah cucu vialte zong cu kan zapi ten hi a cangmi ah hin ngaihchiatnak zong kan hrawmpi hna kan tuarpi hna ti te zong kha vun chim ta ka duh. Sihmanhsehlaw kan i ruah dingmi mipi vialte tu zan ah kan zohtu si zongah CDF an si zongah kan philh lo dingmi cu hi si. Kan tuahmi kan tuah, kan ṭuanmi kan ṭuan, a dik lo a hmaan lomi ral kan dohnak ding caah cun Mizoram i kan ummi he tiah kan tlik kan lam pah zongah kan tuahmi kha kan tuah bak hau. Kan ṭuan bak hau. Cucu hnu lawngah India cozah zong a lung aa thleng lai. Atu lio kan ngeihchiah chawva kan zorter sual maw? Kan raltuknak kan zorter sual si ahcun kan innpa ram i hi a thinlung phundang ah aa mer ve ṭhan ko lai. Ralṭha tein hihi mipi thim lomi cozah hi kan doh i he tiah lungdong lo tein tu hnu kum khat kum hnih kar kan hlan ahcun India cozah hi kan sin le aa mer lai lo te chim awk ṭha bak lomi si. Zei ruangah democracy cu mipi majority mi tam u duhnak a zohmi a zoh in a kalmi an si. Cucaah cun India cu vawleicung democracy ram ah democracy ngan ngai a si caah nihin ni cu hnarcheu in kan um caah amah zong hnarcheu um ve ko. Teidok teidok lo in kan um caah amah zong hnarcheu um ve. Zei ruangah a ram chung petana a duh ve lo ca zong si kho men. Cucaah cun atu India cozah nih ṭha tein mulmal ngei tein hi hna hi a dikmi pei a hmaanmi pei an si cu tiah a kan bawmh khawh ve nak ding caah cun kan cawl deuh rih hau. Kan i biatak deuh rih hau. Tu hnu kum hnih kar cu kan hlan rih hau. Kan kan va tei lo hmenh ah kar tu hnu kum hnih kar kan hlan ahcun zoh te hmenh India cozah zong mi tam deuh 70% tel kan ṭhin ahcun 70% in a khuaruahnak aa thleng ve ko lo. Ma cucu democracy ram um majority um tu ning si ko. A kan bawm lo e tiah India zong fakpi mawhchiat ding si lo, ti ding si lo. Kanmah tu kha fak deuh in ral kan tei rih a hau. Kan innpa hna nih zumh awk tlak takin hi hna hi ram hruai kho ding an si ko. Ral an tei ko cang lai tiah zumh awk tlak i kan um si ahcun kan duh zong a duh lo zong ah kan sin te a ṭang te ko lai ti te zong kha hika hmun ah aa sui. An kan hmuh ning India cozah umtu ning le Mizoram cozah umtu ning kha tlawmte vun chim ta ka duhmi si tampi ka lawm. Tuk hringhran. I ralzam dirhmun kong he pehtlai in khan vun pe ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu ah kan kan ram kong kan vun theihmi tuan deuh lo zongah kan vun chim thluahmah mi cu kan ram chung ralkap i CDF ralkap i um ciami zong tampi ramleng lei ah an kal hei ti bantuk zong kha kan vun theih. Cun micheu tampi zong nih online chung i hi bantuk tlangaunak bantuk ah ka theih tawnmi cu zeidah si ti si ahcun atu ralzam i a kalmi Chinram a kal tak cangmi mipi hi Chinram rak kir dih u law buk zong kan in sak piak hna lai cuticun kan um hna lai tiin a chimmi zong hi an chim thawng hi ka theih tawn. Ai nangmah zong ram chungah na va kal i cun ralzaam pawl an umnak hmun zong cun na va phan na va hmuh tonmi hi a vun kauh deuh tikah nangmah na hmuh ning ah hin ralzaam khi ram khuadang i kan kan pawngkam khua pawl i a kal cangmi pawl hi rak kir i kan ram i hngah cuma a ṭha ko tin na ruah asiloah a kalmi khi cu kal ko hna sehlaw cun um, a rak ummi tu nih hin kan ṭuan ko lai ti khin dan na ruah nangmah na hmuh ning te kha. Sisalo asui kei bas koloma. Eh, oh, siselo ma ti sia cun uh, vei ah tutan ah ramdang kal hi uh, a vun chuah tikah ramdang an kalnak hi a ruang tampi a um lai i ahohmanh nih an personal uh, i an i suk uh, khi zei decision an i tuahmi ka kal awk si ko kal lo awk a si ko ti bantuk i an i ruahmi kha cu uh, tampi a va um len lai ti khi cu uh, fiang tein uh, chim awk a ṭhami cu si ko. Sihmanhsehlaw kan ram dohthlennak umtu ningin kan zoh tu ahcun hihi thil hi cu a si awk a si rih lo ti tu kha cu kan zapi kan ruah haumi si. A ruang cu kan hnulei zongah kan chim pah cang i atu lio ah Hakha zongah passport zung an on. Rangoon zongah he tiah passport zung an on. Zei ruang dah si ti si ahcun ramdang a kal hngami cu mi zei dah an si ti cun mino an kal lai timi kha fiang tein an theih. Min Aung Hlaing nih hin ni a kan dohtu cu mi zei dah si ti si ahcun mino an si ti zong kha Min Aung Hlaing nih fiang tein aa theih ve mi si. Cucu ral ramdang i an kal hi he passport zong a si kho na lo lo i an on hi a si kho na lo lo he tiah visa i va pek te hna vawlei cung ram hna nih cun a cohlang lo ngai cu mu. Ma cu bu hna he tiah visa a va pek mi hna kan ruah tik si ahcun cucu hriamnam hman lo hriamnam meithal zun khat hmanh puah lo te teinak hmunhma pakhat a si ve ti kha cu kan ruah bak hau. Cucu ka chim duhmi cu a kalmi hna an personal kha ka ṭhih duhmi si loin cucu vei ah dohthlennak hnga ding i kan sunghnak hnga dingmi lam pakhat a si ve nak dohthlennak zawn Messi tun ka chim duhmi si. Cucaah cun hi zawn te hi kan ruah ve le kan tuaktan a hau. Ramdang kan kal zongah ram ṭha ngaingai va phanh awkah kan i harh men lai. Hihi kan dohmi thlenmi ram mi nihin ni dohthlennak kan tuah cuahmah lio i ramdang kan chuahmi lam kan onmi zong hi a ongtu zong hi Min Aung Hlaing cozah nih hin hi ti ning tein a tuahmi thil a si ko ti cu Hakha passport zung an onmi te hna zong nan theih lai i ka dangdang thil umtu ning zong nan hngalh lai i cucaah cun meithal zun khat hmanh puah lo te hin hika hmun le an duhnak tipin vei ah vei ah hiti te tun kal ko hna seh law hin ka tei ko hna lai timi war zone pakhat ral sitmian hna pakhat a on mi si ko ti khin kei nih cun ka ruah. Ka lawm a sui. Mi tha tuk hringhran. Kha bia kha tha tuk mi si zei ruang te cun Min Aung Hlaing nih cun ramchung i minung an um lo le dotu an um lo mi kha duh tikah kha bantuk awnak cu opportunity tha ngai mi te zong in ruah sual i bantuk bet bait a chiami kha i lak sual kha a fawi te. Mah tikah ramchung tein hngah duh hngah komi paralṭha pawl nan zapi te upatnak kan in pek hna i ramleng i a kalmi a zami nan si zongah nan thinlung tein ramdawtnak um ko seh ahcun tangka zong in pek le cun nanmah zong tlun ṭhan i kal ṭhan ti zong kha lam a ong ko khuaruah ṭhan lengmang kha i zuam ko hna si ti zong kha ka hmun hin vun chim ka duh i Ka zawn hi hlasaknak in khan caan kan vun peh lai i tu hi kan biachim kha vun sau pah i biahalnak kha vun tam pah ruangah khan hla kan vun ngai hna lai i cun ka zawn hin biachimtu U Thawng Sia, U Siang Sia tlawmpal te vun i din le mah hnu khan biaruahnak zong kha kan vun ngei ṭhan lai cun tangah comment tete biahalnak nan rak tuahmi zong kha tampi rak tuah rih ko u caan a rem sining khan halpiak khawh zong kha kan in zuam hna lai timi kha vun chim ka duh i ṭha i hlasak ding. Siseh sui ai timi hla. Kan ram le kan miphun caah saduhthah ka ngeihmi cu hi hi a si maw ka pa thlarau ṭhanghnak kan pe thlarau ruah kan pe ai hngilhmi Khrihfabu hi kan ṭhang dih ko an ro an car i an thi dih cang Bawipa lo chung i facang hna zong Rittoitu hohmanh an um lo. Cucaah Bawipa, kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan vai. Maw Bawipa na fale ti le rawl loin nau nuar bang in ngam khawh loin kan ṭap ee kan ram damnak ding ca kan ṭahnak mitthli kan hnawt cang law Bawipa kan damter cang mu an ro an car i an thi dih cang Bawipa lo chung i facang hna zong Rittoitu hohmanh an um lo cucaah Bawipa kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan vai. Bawipa aw hi vawlei ro thil mei le lam le sul kan in hal lo na thluachuah si lo nangmah kan in duh ram le miphun caah rosung Jesuh Khrih an ro an car i an thi dih cang Bawipa lo chung i facang hna zong Rittoitu hohmanh an um lo cucaah Bawipa kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan vai khat le khat karlak ah remnak um ti lo hnahchuahnak le entainak thli chia a hrang na theih bal lo sual tilian a kan pil maw Bawipa kan zaangfah law kan damter ko an ro an car i an thi dih cang Bawipa lo chung i facang hna zong Rittoitu hohmanh an um lo cucaah Bawipa kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan vai. Ka lawm tuk. Nga kan lawm tuk hringhran e na aw tha kho tuk thank you. E um biahalnak kha ka vun pe lai u siang kha hal kan duhmi cu atu hi ram thawngpang vun theih tikah cun a ṭhatnak lei in a chiatnak hi um kan theih thluahmah i atu zongah ralkap pawl uh, ral ralhrang pawl uh, kan Laitlang lei an rak ra thluahmah cun atu zong cu mipi tampi um, thi uh, mipi tampi nunnak lak in uh, hi bantukin an vun rat thluahmah tikah hin na kal tikah cun kan ralkap hna bia kan ruah tik hna an chim bikmi hi uh, hriamnam lei in kan chambau ti hi an chim bikmi hi a si i naite nan va tlun tik zongah khan uh, hriamnam lei hi an chambau tuk laklawh maw uh, cun a pahnihnak ah atu bantukin uh, ralhrang pawl Laitlang lei an rak rat tikah hin an kham kho hna hnga maw an hriamnam ngeihmi nihin le cun kan ralkap hna thazaang hi a der tuk maw an an kham kho hna hnga maw mipi caah zeitluk ral dah si ti pawl kha nangmah na hmuhtonmi te kha tlawmpal tein rak kan chim ding khan ka vun in sawm. Cun mah dih hnu khan update nak ti zong kha kan vun tuah. Siseh, kar phaisa tu zan ah khuafo ngaihchiatnak aa hrawmpimi phaisa in a kan bawmmi tete nan zapi cung kaa lawm tuk timi kha chim ka duh. A karlak an van phanh pah ahcun mah ka bia chim dih zong khan update van tuah te lai te. Online ah pumpak in kan i thei bak hna lo sinain Hakha dirkamnak ah siseh cun hi bantuk tete ngaihchiatnak hlei in a fak khunmi ngaihchiatnak kan ton caan ah kan van tenh pah tawn i hi bantuk tete rak thomi kan hnu le Hakha CDF kan ralkap hna pahnih nih kan liam tak lio zong kha ruah lo pi kan tuah natin thong li thong nga dengmang chuak cun tuzaan zong mi tampi nih kan telpi ca khan dawtnak rak leng a rak langhter mi nan cu ka lawm tuk timi te kha bia ka chim hlan ka vun ten ta lai te Pathian nih nan kawl hawlnak ah thluain chuah ko hna seh cun a sui nih na vun ka hal mi ah khan a pehpar lo na tein vun tonh ka duh mi cu tutan ah khuafo nih ngaihchiat nan ton tikah Rangoon, Rangoon US Embassy nih ca zokzok tin chuah rih lo ni zan tiang khan ma kha kain ka pot ngai te i kan hnulei Kachin te hna an ton lio khan cun statement khan langhter colh le te zei ruang dah US zong he caan ah cun ka lungtling lomi kha tam ngai tu bantukin visa kong kan chim lio zong ah khan visa te hna phit dih hna seh ti bantuk tiang khan mah pawl nih cu kan ruah na te ni han lungsau tuk i US nih khan ngaihchiatnak statement zong chuah rih lo cun visa zong khan chuah rih lo makha minus lei ah ka vun hmuhmi si. Asinain khatalei plus a si ve mi cu atu nai ral kan donak ah Laitlang lawng si lo zapi te si Kawlram ka kipin Kachin Karen chaklei bik ka Chin in khi thlanglei bik Karen in Mun in te zei te lai ka kip ah vanlawng kha hman i vanlawng datsi kan ti le cu kanmah Lai holh cun Kawl holh kan i hrawm cun Mirang i ummi ca cun gas kan ti le cu ti vanlawng zuannak ding i datsi supply petu hna company tampi belte kha US nih tu ah kan hnu tu thla chungah khan sanction tampi tuah hna caah khan company paruk hrawng kha mah kha matite kan a rek hna cun hi hnu ah hin vanlawng in datsi cawmi pawl biatak tein phaisa kha cawl lo ding tein te a rengh khawh hna ahcun hmailei ah tampi man he kan bawmh lai timi tu cu thawngṭha bantuk ah vun cang i thlacam mi hna zong kan cam rih lai cun atu nai i kan apa chim bantuk khan hi tuknak hi kan ngol lo ahcun vawlei cung pi nih hin a theih chin lai an nak an na khaw tampi lut lai US upa hna sin zong khan kan umnak cio i kan hruaitu hna sin zong khan te cakuat le thawngpang thanh kha dai thang hlah usih law matin kan thi hi matin ah kan tuah hi timi kha au peng cu kan hau thawng thanh peng cu kan hau mah nih khan teinak ah kan panhpi te lai timi kha vun chim ta ka duh cun kan chambau tuk maw tiam le nam kan ralkap hna nih timi ah khan cham cu kan chambau na ti in 2021 nakin 22 ah meithal kan nei deuh cun 2022 nakin 23 ah kan i chap thluahmah ko timi te kha a kan zohtu hna zong nih khan van theih ding ah ka duh. 21 zong kan nei lo, 22 zong kan nei lo, 23 zong kan nei lo, kuan ni dih e ti lengmang mi kha hmaan lo mi si. 21 ah cun 22 ah meithal kan nei deuh ko, 23 ah kan nei deuh ko. Nan thawhmi phaisa vialte kha a lak ah si lo cu ta. Meithal kan zalhnak, kan cawknak i kum khat hnu kum khat ka Pathian dawtnak thawng in te atu bantukin supporter a kan dirkamtu mipi nan mah thawng in kan tam tling deuh thluahmah asinain tampi cu aa duh rih ta asinain kan dirhmun kha nikhat hnu nikhat ṭhat le kan panh ko timi te kha Pathian thawng in ka vun chim duhmi si. Cun atu nai i atutan rak kaimi hna hi kan kham kho hna lai ma timi ahcun si kan Thaizing kong kha hohmanh nih kan theihmi si lo asinain kan ralkap hna nih cun atu hi biatak tein kham kham ding in atu hi zeimawzat an kal cang i atu hi kanmah hleicen te Hakha ramri hi a vun neih thluahmah cang ca hin Hakha CDF pawl ca biatak te thla cam piak usih i kham khawh kan i tim ko timi te kha ka chim khawh tawk si law Pathian kut ah teinak um Pathian nih a kan dirpi ahcun a kan tei ko lai i um, ramleng i a phan cangmi mi tampi nih hin ha Kalaymyo le Hakha hlat a thei lomi tampi nih ka khuaruahhar i nan mawh lo. A ruang cu cheukhat ka Kawlram kan tlawn tikhin Hakha in dar kan kan kawl i kha kalmi zong kan um i te. Keimah zong hi Kalaymyo ka rak phak hlan ahcun Kalaymyo kha ka thei ve hlei lo i te ka phak hnu ah ka thei ve mi ka si. Kalaymyo le Hakha khi zei kan ti lai 2000 ta chin ka tlun lio hin nazi panga porh khrawng kan ra rua ka te lam kha ṭha te. Nazi panga le porh khrawng le lamkal mi te ka to tu hin an theih ding ahcun mi 30 hrawng an rauh cang cho. Ka bantuk a si. Pathian na kan dirpi lai tu zong he Falam le Hakha karlak cu motor in nazi pakhat hrawng kal ti khi sinain tu hi zarh hnih reng lo an rau cang. Mah ca khan a tangmi caan zong hin Pathian nih kan umpi lai. Nan tha chia bak mipi hna kan ṭanpi riu a hleice in Hakha ramri an lut deng cang. Kuan tampi cawk an hau rih. Atu ah hika hin ka rianṭuan hawi simi hika hin ka vice chairman Pu Bawi, keimah hika hin Nau Thawng kan rak la, hika hin Lalpi pa Pu Zibia Lian it lo bak hin kuan he kan kawl ko cho tu he nan theih ding ah cuma ca cun karlak te hin ral na kan neih tuk ca hin phaisa hi a hlei cen rak tang rih ko timi te zong kha a vun chim ka duh i kan chambau ko zong ah khan kan tuk ko lai, kan chambau tuk ko zong kan tuk ko lai i kan i tim ko. Mah ca cun tang ko si timi te kha sui kan leh khawh tawk siseh law kan ralkap hna nih Pathian bochan in atu ral he zam le tim ne mam lo tu hi an bawh ko hna timi tu kha ka chim khawh tawk siseh te ka lawm. Lawm tuk siang na ka lehmi ṭha. I maka khan pakhat te vun i tan ṭhan ding question kha hriam kong ha khan vun i tan ṭhan ding ka duhmi cu atu ah mipi nih tangka thawh i cun hriam cawknak i thawh ding kha tampi thazaang kan vun pek hna. Cun kanmah cio zong nanmah cio zong tampi nan rak thawh, nanmah hrimhrim nan nan i tel nan i tel leng ah nan chawva zong tampi nan vun thawh tikah hin atu hi hriamnam a nganmi in ralhrang nih rak tuk lengmang kan si tikah hin atu hi chawva tampi vun ngei kho usulaw kanmah nihin ta hriamnam ngan kan caw kho ve lai ma cawk khawhnak ding a lam khi um ma atu ahcun na chim ahcun kuan cawknak hmanh ah hin it loin kan kawl na ti si kaw hriamnam ngan hi kan nih CDF ralkap hei ti bantuk kanmah kan kanmah kan ralkap nih hin ta cawk khawhnak ding a lam um hnga ma tangka hi hei ngei u selaw fund hi hei ngei kho u selaw. Lai phungthluk ah hin Lai phungthluk nan kan nei ma nei lo ka thei lo i Kawl phungthluk nan neih mi ahcun lu lin cian sa ni lan ya a rak ti si nan duh mi khi cu nan Kawl ahcun lam ki um ko ai ti khi si ka vun uar ngai tutan zong hin a vun khan mi kha sui te hriamngan kha kan duh tuk kan ti Pathian nih lam a kan on piak i kan hnu tha hriamngan pakhat kan cawk ko Hakha nih hriamngan mi mu atu lio ralkap nan hman ve lengmang mi hriamngan kan ti mi khi kan nei ve ko kan cawk khawh ko timi te kha vun chim ka duh lam khi kan theih cia lo hmanh ah khin Pathian nih lam tete hi a rak kan on piak ko ni chuak lei ni thlang lei chak lei thlang lei kan da ve i riantuantu hna nih Hakha riantuantu hi tuzan zong vun chim ka duh mi cu keimah lawng kha ka si lo hi kan pu bawi lawng hi si lo minung 53 bak an si EC riantuantu hi cun atu nai kha Malaysia lei zong biahalnak um i ram kip in Hakha khuapi a rak dirhkamtu tampi nan um information na kan pek na kan dirpi i hriamngan cawk ding kha um ko phaisa kan neih ah khan cun a lam hi ong peng ko ong lamang ve ko timi te kha vun chim ka duh mi si ka lawm. Mi cung ka lawm kha kha bantuk bialehnak kan vun theihmi nih khan phaisa kan thawhnak thazaang zong kha vun ṭhawnter chinchin lai i mipi vialte zong nih thazaang kan vun chuah chinchin lai i na ka lehmi cung ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh. E a si cu ulian kha update vun tuah ding khan ka vun sawm. Siseh, tu hi update tuah ding tete um na neuh e ka hin Khuafo har tongmi ngaihchiami hna chungkhar caah nan kut nan rak samh thluahmahmi cungah khan lawmhnak tampi kan ngei tin khan vun bawmh chap ṭhan ka duh i ka hin Van Bawi Thawng sinin dollar 50, cun Pu Run Uk sinin dollar 100, cun Uk Thleng sinin dollar 100, cun Zung Hnin sinin dollar 50, cun annih hi Roland Siang sinin 200 si. Roland Siang hi cu keimah ka ruahnak GoFundMe hei ti maw a dangdang ah khan khuafo rengtilai ngaihchiatpinak cu a langhter cang si ṭheo lai tah tiah zumhnak ka nei i Hakha CDF caah a ti i dollar 200 kha rak rawn timi te kha vun update ka duh i ka hin Hakha CDF ca siseh cun ka hin tuzan cu a hlei in khuafo hartongmi thilonak tongmi ngaihchiami hna hnemhnak ca dingah kan ngaihchiatnak lamhpinak ca dingah tiin tangka a rak rawngmi rak thawhmi nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nan tlawm ngaihnak kha Pathian nih in theihpiak hram ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh i zan dang cu kan vun chim pah zeuhzeuh tu nai kha Pu Bawi Lian nih a vun chim pah ko natin tuzan ah vun nolh ṭhan ve ṭhan ka duhmi cu atu ah ka hin Rungtlang hi tunai vun chim bantuk khan Hakha CDF Sport Team of North America nih form mi a si. Cucu CDF Sport Team of North America cu mi zeidah kan si ti ahcun USA khuasami le Canada i khuasami kha fonh in khan makha North America Hakha Sport Team ti khan kan timi kha si. Tahchunhnak keimah zong hi Canada in ka si ve ko. Cun atu ah Malaysia zong a si ah Europe lei a si zong ah khi a dangdang zong kha Singapore lei maw khi Thailand lei maw ti India lei tiang hmanh khi te anmah le si khawh tawk an rak bawmh cio hna i khakha a caan caan hna khan cun Rungtlang au thawng zong khan ṭhutpinak le zeingtila Australia te hna zong te Rungtlang zong in khan bia kha kan ruah ṭheo tawn i aa khat dihmi kan si ko ee timi kha vun nolh chap ṭhan ta kha ka vun duh i cun kan chim tawn lengmang bantukin khan kannih support team committee hi cu sport team pawl hi cu Hakha lei kan fa nau le silole kan ralkap pawl nih ai za cang ko seh kannih cu kan i din cang ko lai an ti ahcun kannih cu anmah bawmtu kan si caah anmah nih kannih cu kan i din cang lai an ti ahcun hihi team pi hi kan um ti lo ti kha a fiangmi kha si ko. Chim duhmi cu kannih cu Lai lei ah zeiti zongah kan dothlennak han kan i tel a hau i hi Min Aung Hlaing cozah pi hi huat a tlai tuk vei ah mi hngawng zong a tan sualnak ngei lo zong a thah a nawnmi hna le ralkap uknak tang i ṭhutdir freedom kan ngeih lo ruangah hin freedom ngah khawhnak hnga ca dingah kan ṭan ve a hau, kan tuk ve hau, hriam kan tlaih ve hau ti ruangah tunai ah kan chairman Pu Siang Kung zong a chim bantuk khan mah ruang khan kan nih sport team pawl cu a dirmi kan si. Kan ralkap nan um chung paoh kan ralkap nih kan dirpi ko u nan ti chung paoh cu a si khawh tawk in dirpi khawh peng ding kha kan si ko i nanmah kanmah hika Lailei kha nanmah nih nan lung ni thleh baohmi cungah khan kan nih sport team pawl cu ready tein kan in umpiak lengmang ko hna timi te kha le kan mipi zong nih nan theih ding cu kan nih nih hin hri kan tlaih in zeiti lai zeiti cu war strategy zong zeihmah pemi kan si lo kan nih kha cu an um ve caah bawmtu an neih lo caah bawmtu kan si timi te kha a karlak kan theihpiak lengmang ding khan kan duh i nihin ni caan tiang zongah kan thawkka in ka palh lo a si ahcun hi Rungtlang au thawng hi ṭhawng seh, hi Rungtlang au thawng hi ṭha seh law mi nih kan ngai duh khun hna seh tiin mi an tlakchamnak le mi chiatnak le huaisi dang kan ti lai maw hriamtlai dang ṭhat lonak kan ti lai maw i ralkah in bia zong ka khat hmanh kan chim caan hi a um lo tiah keimah pumpak ka ruahmi kha si. Cucaah cun thianghlim tein kan dothlennak ah kan ti khawhmi corner tein kan rak i tel vemi kha a si ee timi te zong kha a karlak ah theihter ṭhan reminder kan rak chim lengmang mi a si ti mah te kha vun nolh ṭhan ta vun tui lok ta ka duh ka ti lai cu tia si ma cu te cu ka vun update khawhmi kha mah vial sila update ding dang um sila caan hna na vun ka pek ṭhan ve te lai ka lawm kha si. Cung ka lawm tuk hringhran tu bantuk reminder siseh update na vun ka pek na vun tuah khawhmi cung ka lawm. Asia cun atu zong cu ka zawn hin U Thawng zong na sia khual na tlawnnak ah ka hmun na dam tein na rak phan i kan in lawmpi tuk i khual na tlawnnak zong ah amah ralkap hna he hmunkhat te ah khual na saknak ah siseh na kar hlan ah siseh anmah he zong dawtnak relationship tampi na va bilh lai i na kaltak na kaltak mi hna ralkap hna thazaang peknak ah siseh mipi hna thazaang peknak ah siseh cun tu bantuk ramleng ummi nih support a petu hna thazaang peknak lunglawmhnak bia chimnak ah siseh biatlang kawmpa ah nangmah biachim ding caan kan vun in pek lai i nangmah na rem na ti ning in caan vun hmang ding in kan sawm. Mah ti cun Usiang zong cuve ṭhiamṭhiam in biatlang komh ding ah nangmah nih aa rem na ti ning in khan caan hmang ding ka vun sawm i Uthawng le Usiang nan pahnih in Uthawng kha si hmasa selaw cun Usiang na kha vun peh ve ding tein khan kan vun in sawm hna ka lawm. Siseh Asui tuzan ah ka hin le Asui le team vialte le hlasa nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Thlapa thla hnih chung ka hin khual kan tlawnnak zongah caan karlak tete ah nan si khawh tawk in ka hin Rungtlang au thawng zong nan dirpi, nan ṭanpi, nan caan ngeih lo chun nan pek. Cun cu lawng si loin tuzan ah a rak kan zohmi vialte Rungtlang au thawng zong kan i ngai hna, thlapa thla hnih chung kan i tong hna lo. I atu tu cun ka hin ningani zan, zarhpini zan kan dam ahcun hika hmun ah nan kan hmuh ve lengmang cang lai ti zong kha ka hin vun chim tak ka duh i kan ram dohthlennak kan dongh hlan lo paohpaoh Rungtlang au thawng zong hi mei aa vang peng ko lai ti zong kha Friday, Sunday zan ahcun mei aa vang peng lai. Mei van sawsawh cu si bak lo i Rungtlang au thawng cu Hakha CDF nih teinak alan an tar hlan lo paohpaoh kan Chinram ah teinak alan kan tar hlan lo paohpaoh cu kan i ngol lai lo ti te zong kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Ka hin hlasa ṭha i zong caan a kan pek i hla a ti khawhnak chung tein hika hmun ah Mizoram in hla na kan sak piak peng i a cung zong ah kan i lawm ti zong vun chim tak ka duh ṭhan mi si. Tuzan ah ka hin khuafo ca ah khuafo khuanu khuapa hna ca le khuafo mipi hna ca siseh thihlonak a tongmi hna caah ka hin ṭhutpinak in tangka rak pemi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Ngaihchiatnak kan ton lio ah kan i dirpi hau. Lungretheih vansannak kan ton lio ah kan i dirpi hau. Cucu vialte cu zei ruang na si ti si ahcun hi bantuk sual palhnak zeihmanh a ngei lomi amah nun tein nitin a nunnak i khua a khang i a karhlang thluahmah komi zalong tein a um komi hna mi nanawhnak a va petu cozah a dongh hlan lo paohpaoh kan dirpi lai ti kha tuzan i nan tangka thawhnak nih a langhter lo te ka ruah. Cucaah cun nan zapi cungah lunglawmhnak kan ngei i upatnak zong kan i pek hna. Hmun dang ka dang i a rak thawhmi Khrihfabu si zongah vaurawng si zongah peng le tlang i a rak thawhmi vialte nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah khuafo khuanu khuapa vialte le khuafo i thihlonak a tongmi cingla rualchan vialte zong ka hin Rungtlang au thawng in kan i ngaihchiatpi hna. Ka hin nan tuarnak vialte zong kan miphun tuarnak si ve. vawleipi zong nih an tuarpi hna nan thawngpang hi vawleipi zong nih a theih ti zong kha hika hmun ah vun chim tak kan duh ṭhan mi si. I vun peh ṭhan tlawmte vun chim tak rih a donghnak lei a vun ka duhmi cu zei dah si kan ti si ahcun nihin kan dohthlennak hi America rammi dohthlennak a rak tuahmi spirit bantuk tein aa thawkmi dohthlennak si. Kan Burma ram ah hin democracy kan duh federal kan duh kan ti lengmang mi hi dusa tein kan Chin ram ah a leng thluahmah ko. Peng le tlang hna khua le hna khua le ram tete myone tete hna zong mino hna ning he tiah anmah tein an uk an pen thluahmah ko. Cucaah cun hihi zawn te hi kan rak duhmi mitthlam i kan suaimi kha dusa tein an vun kheu thluahmah i an cang thluahmah ko. Mi hi vialte aa rak thawk khawhnak hnga ding ca zongah nunnak a pemi a caan zei zong vialte a kutke a pemi CDF kan mino vialte hna upatnak kan i pek hna i ka hin a sang bik upatnak kan i pek hna miphun luatnak kan hmuh tikah nan min chim nan ton biatial kan dai lai lo ti zong vun nolh ta ka duh. Cun hi kong he pehtlai zong in CDF aa rak thawk hi bantuk local tete ṭha tein an diar khawh nak hnga ding ca zong ah CNFA kan pale hna zong hi bantuk tein rak diar cio hna selaw lam hi rak tuah cio hna selaw ti khua a rak tuaktu hna zong hi ni ni khat cu teinak kan hmuh te tikah cun miphun hna nih upatnak kan i pek ko hna lai ti zong vun chim ta ka duh. Nihin ni nan tuah ṭuanmi vialte hi kan miphun caah America ram nih anmah tein Malaysia an rak derh cio teinak an hmuh bantukin ni ni khat ahcun nan ruahmi thil nan tuaktanmi thil zong hi teinak hmunhma kar ah kan hlanpi ko lai tiah vun chim ka duh. Cun a karlak tete zong ah vun nolh ṭhan ka duhmi cu online vai mang manh a hmangmi pawl kan i ralrin a hau. Kum hnih kan phan i zawme lung kan tam chin lengmang. Ma cu a poi ngai ti ka ruahmi si. Hi nih hin zeitik man a teinak hmun cu kan phanhpi bak lai lo. Kan miphun vialte nih hruaitu a khit hna u hin ha pawl hi an innchungkhar hmanh an hruai kho lo men lai. Mang kan manh caan a si lo, tangka thawh caan tu si deuh. Mang manh caan kan si lo. Nihin ni ah kan mino hna nih kutke an pek cuahmah lio ko. CDF, CNF kan pale hna zong ning he zeitindah Chin rampi kan sersam lai ti an ruah cuahmah lio ko. Cucaah cun cucu te tu cun he tiah CNFA na pek khawhnak hmun ah CDF na pek khawhnak hmun ah ka khat khat in na pek khawhnak hmun ah CBC USA ah cu ah cun rak pe ko ti zong kha ka hmun ah a tampin mang mat len nakin rak tuannak nih hin kum hnih chung a teinak tampi kan hmuh ko he. Cucu te cu mangmat a hmangmi pawl zawme lung bantuk thinlungput a ngeimi pawl ca si zongah biacah kan duh hna. CNFA i hruaitu an i khit sual hna cun kan ram nan hrawh bak lai hi. Cu bantuk cu kan miphun nih nihin ni ah kan i ralrin dingmi thil tampi a um. Cucaah cun acun a pathumnak ah kan ram ah lungdong lo tein teinak kan hmuh hlan lo kan kut i tlai ṭi ko usih. Hmunkhat tein CDF vialte hmunkhat tein kan kut i tlai ṭi ko usih. Ral a thomi vialte hmunkhat kan i tlai ṭi ko usih. Na thawngpang hi vawleipi nih an theih hna. America ram nih ni nikhat ah a kan ṭanpi lai lo, a kan dirpi lai lo ti chim awk a ṭha lo. Cucaah cun nangmah i na tuah na ṭuannak vialte chungah mah te cu aa hngatmi si ko. Cucaah cun kum hnih kan phan cang tiah nan thaba men lai mipi thotu vialte nan lung a dong men lai. Bia luka nan theihmi tampi um men lai. CBC te cu he kha tiah nan theihmi um lai. Nihin ni tiang cu bantuk hna nih a kan hna a kan hnawh bal lo. CBC USA kan pale zong an i zuam sek ni khat cu thil a tling te ko lai. Nan lungdong hrim hlah seh. Nihin ni tiang an kan ti khawhmi zei zat te an kan ti kan kal ṭhiamṭhiam ko. Hakha CDF zong nan ṭanpi nan dirpi ni kum ah 1.2 million leng nan pek ṭhiamṭhiam ko 2021 ah a kal ko. Cucaah cun kan kal ṭhiamṭhiam ko lai. Teinak kan hmuh hlan lo paoh nan dir nan duhmi na zalonnak na biaknak na holh le na ca na nunphung cu kan mino hna ning carry ko an liang an i put ko an kutke bul in an ṭuan ko. Cucaah cun na tangka ti cu thawh khawh rak zuam ko teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh kan kut i tlai ko hna usih ti te kha ka hmun a tlawmte a vun chim tak ka duhmi si. A sui le tuzan a kan zohtu vialte le tuzan caan ah khuafo ca rak petu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti te kha vun chim tak ka duh. A sui ka pe la ba ke mene. Ka lawm si. U siang ka zang fate vun pe be ko law ti kha. Vun duh. Nong te. Pahnih te ka vun chim lai te. Pakhatnak ah nai ti training kan tuahnak ah kan ralkap hna zakhat renglo pawl sinah khan nanmah kan ngaih tuk hna caah ralthum te khala ka hruk timi te ka vun chim ka duh. I ka ngai tuk man na timi te ka vun chim ka duh. Line nan nei caan te tiah kan live kan zoh tuzaan zong he thaizing hom in ka zoh te lai cu te i tutan ah zeitin te lai mipi hna sin zong ah ralkap kong he pehtlai vun chim ka duhmi cu training tuahmi kha hika hin ka nau thong hin kan zoh kan i tel peng in iftin te kha zarhpini zong din a ngah lo kan training kha zarhtani zarhpini zong din lo ba ke kan van tuan i training tampi lakin ka lungak suk cemmi kha kan she ta hna lai training an van pe an van pe phun phun kha te i pakhat an van pek mi cu si kan ti ahcun ral ram an in kal tikah nan hliam tikah zeitin nan i zoh lai nan zoh khen lai timi an pek hna ahcun kal lung bak khi zei kan ti lai a celh lomi khi si. Nan ṭang ah ni khen sual hna, nan hngawng ah ni khen sual hna, nan paw te hna hi kheng hna selaw, nan ril hna chuak dih sehlaw ti bantuk, nan khup nan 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 ke hna bul sual sehlaw, nan kun hna bul sehlaw timi khala san kai bang cu ka celh lo. I a hi kan nau le hi zei kan ti lai thaizing tuah a thi kho lawng tein si ti ka fiang ni a zei kan ti lai a holh le cu kan leh piak pa hna an kam te cu kan um peng te ka lung bak hi ṭha lo i mah cu ka lung ṭhat lo lawng si lo tlawmpal ah hika kan phak nun kan naupa pakhat Hakha in aa hliam aa hliam i a khup pahnih kha an tan piak hi kei chim duhmi cu hika ngaitu pawl zong nan si ah kan ralkap hna hi atunai ka naupa Van Bawi Thawng chim bantuk khan nan dawt kho chung daw ko u cun phaisa lo bawm ko si thangchiat lei hi cu thangchiat le zei kan ti lai an thadernak cu chim hau cu timi he ka lak vun ten ka duh cun training kan van tuah i nuamhnak le vun chim than ka duhmi cu training ah khan cu hlan training tuahmi ah hin an ei kha chia tuk cun an hrem tuk hna i tutan ah khan cun kha kannih cu ramleng kan si rawl chuang pawl na khan usiang mi hi zeitin na kan chuan lai ti khoi zeitin na nan chuan ton vun chuang te ka vun ti hna e atu na ka napa chim bantuk khan pe le nga pi ba kan thok ke ma bang ka thin hung cang ke ka cu ramleng in training kan tuan in thei lo ma kha ka vun ti zei kan ti lai nifatin te sa nan peng hna lai kan ti mah kha na he caw he sia he kan thah piak hna an i nuam tuk cibui tuan kan tuah pi an ti mah bu cun zeidah nan duh ka mun ti hna vok se em kan duh an ti kan phaka zat khat ah vok sa vok cun vok se em nan thiam ma kan ti kan thiam tuk an ti nau thong ne hin zei kan ti lai US in barbecue rawhnak thilri kha phor e ka hman le ti amah man a thilri man hmang man lo special in vok kha kan em piak Cun tlawmpal ah kan kal lai khan zeidah nan duh rih ka vun ti na ah vok seng kha kan vui lo ti si hoi i kan em ṭhan na voksa va kha lai kan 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 cheu dih te ti khan voksa cu kan em hna nuam taktak khin ralkap na hai kan um ṭi hna kan i nuam tuk timi kha vun chim ka duh i zei kan ti lai kan kan ralkap pawl ca vun chim ka duhmi cu dam te kan um ahcun kan rak tlung ṭhan ti lai voksa zong kan im ṭi ṭhan te hna lai timi te kha vun chim ka duh nan tham ko seh ramleng in nan mipi hna nih nan unau hna nih thlacam zong kan i bawmh hna an i bawmh hna cun zei kan ti lai phaisa zong si ko to kan ṭang ko lai timi kha ralkap hna sinah ca ka duhmi si cun kan mipi hna sin zongah lawmhnak vun chim ka duh tuk ko i tu kan chim lengmang bantukin nikum zong ah Hakha CDF caah tu bantukin hika tlang aunak tete siseh cun pumpak zong in mah le sang cio le pengtang cio upa hna nih he tiah an rak in sawm hna i tel ve ding in cun nanmah lungtho te simsim in kan pemi tampi nan um nanmah hna ruangah zapi kan i bawmh caah Hakha CDF khin hin tiah kal cuahmah ko timi ti kha vun chim ka duh. I tukum zong ah khan 2 million tiah hika upa hna nih hin CDF kan ralkap hna ca kawl piak ding in biakhiahnak kan nei mah cu a tlawm te khi si ko ka da zakhat man cia lo riantuan mi pakhat nih dollar thong khat kan ti kum khat caah CDF ca te thong khat te khi si ko e tei ama kho mi nih thong khat nak tam deuh zong nan thaw lai cun kan mah riantuan zong he hawinak in zanga hlei kan i khinh nei thong khat zanga cio hi kan thawh lai kan ti cun a hlei hluak tin kan ti lai cute thazaang chuah kho deuh nih Pathian thlo a chuah deuh mi company nei deuh mi hei ti bantuk dawr nei deuh mi ti bantuk te zei kan ti lai zaang hlei cuai kho deuh zong khan rang hlei kan cuai piak ding tuzaan zong kan sawm hna i hi ral kan tei mi hi kum hnih chung kan kalnak kan zoh tikah kan tei lai timi hi ka chim peng keimah cu hi bia kan tei lai timi biafang hi kan pa bik simi Dr. Hre Kio live ka rak chim ka rak sawm lio ah a bia chimmi lakin ka charmi si. Keimah nih mah kaa tlaih ve tu he kan team zong nih kan i tlaih i kan tei hrimhrim lai kan ral he timi hi kan i tlaih ve. A ruang cu kanmah Laimi lawng nih kan tu lo. Kawlram pumpi nih rak tukmi si te kan hi hi a ṭha big chance kan neihmi si ca hin tutan kan dohthlennak hi kan tei hrimhrim ko lai. Mah ca cun tang rih ko si timi te kha mipi hna sin zong vun chim ka duh i an thlacamnak he nan chawva he kan ṭanpi rih ko u timi vial kha ka chim khawh tawk si seh law live ka langh lonak sau ngai cang ah ka hlammi pawl in zapi cung ah ka lawm tu hnu cu hika hin ka rak i tel pah lengmang te ko lai timi te zong kha vun chim ka duh. Nan zapi cung ah ka lawm. Thawng hen nan chimmi ṭha tuzaan zongah biatlang kawm nan chimmi nan biacahmi si ahcun bianuam nan chimmi si ahcun kan ralkap pawl an dirhmun na kan thanhmi si ah a ṭha dih hringhran. Tuzaan kan biaruahnak hi a nuam zong nuam cun kan kan cover mi zong kha va tam pah i a ṭha ngai. Te ka ruah e tuzaan bantuk ah caan na vun kan pek i nan rak tlun ka si nan ba tuk i family time zong hmang manh loin hi bantuk in caan na vun pek i biaruahnak ah na kan ṭhutpi caan kan i lawm tuk i hmaizarh lei zong ah kan ṭhuṭhi ṭhan hna lai i bia kan i ruah ṭhan hna lai ti zong kha vun chim ka duh. I tuzaan ah kan ngaitu mipi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Comment in siseh, like in share in kan bawmtu nan zapi te chung kan i lawm tuk. Cun a hlei in khuafo ṭhutpinak caah khuafo khua hartuarmi hna ṭhutpinak caah tiin chawva in kut rak samhtu mipi vialte nan cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha hika mun vun chim ka duh. Sia cu tu cu kan biaruahnak cu khavian khan tuzaan cu kan rak donghter lai i kha hin kan thanh bantuk in ninga zan le zarhpi zan ah hin pariat le cheu Eastern Time hin kan rak ṭhut tawnmi si ca cu caan ah cun rak kan leng lengmang u kan biaruahnak ah rak i tel u ti zong kha vun in sawm ka duh hna. Tu cu kan donghnak ah ka hin ubawi nih thla kan campiak lai i cuticun tuzaan kan biaruahnak cu kan vun donghter te lai ka lawm. Ah, sisa si ve ah thla kan cam hlan ah minute pakhat pahnih ten mu. Uh, CDF supporter pawl nih CNF ca phaisa kan tho ve awk si maw nan timi kha nan thawh khawh paoh ahcun khuaka paoh thawh kha a ṭha dih nate khan CNF supporter kha cu a dang tein um ve ko ca khan kan nih nih khan cun hi khan cun CNF ca kha cu kan au mi si lo ti tu kha vun kan theih piak lo ti kha vun chim kan in duh hna. Cun Zan zong kha kan kan host zong nih one comment one budget ti bantuk kha kan chim lengmang i mipi zong nih nan i lak lo lo sualnak ding ah hin CDF chungin CNF hera kan tu ti ai lo timi order a chuahmi cu ka thei rih rua hna lo ka palh sual hama. Mah ca khan raltuknak khan cun one comment ah khan an tu ko e. Kachin ram le Karen ram i ral an tuk ning tu khi vawlei la ve ula zeitindah comment ka zeitindah ba chiang kawl timi kha kan i fian khawh ahcun ṭha ko rua te ruah kan ni cu khi kan ruahnak pi khi a fonh ti rumro kha kan chim lengmang i practical a ciah deuh lo mi si rua tiah ruah e kan poinak hi cu kan i cuhmi hi one comment hi si rua lo budget hi si rua khatlei khatlei budget kan i cuhnak tu hi zei le zei dik a herh lo hi kan hnor dih rua hna si rua tiah kan ruat pah i cu kan pumpak ruahnak si ca pah zong kan palh kho men a chambau deuhmi kha kan chambaunak ko ah aa bawm kho ding lo te kan si ko. CDF ai awk an nei lo cun CNF nih khan an an bawmh ve ko hna lai. CNF kha ai awk an nei lo cun CDF nih khan an bawmh ve ko hna lai. Ra an tuk ti na khan riah cawn ken mi kha CDF ta CNF ta ti ah um hlei lo. Hmun khat ah ruah an chuak hmun khat ah ra an tu ti rawl an ei ti rawl an chuak ti ko ti kha vai kan mipi nih tlawmpal cu kan theih ve a ṭha rua ti te kha un chim tak ka duhmi si ka lawm tuk kha sui kan thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuzaan caan zong ah kan nih Rungtlang team zong hika hmun ah hin siaherhmi chimnak caan na kan pek i kan i lawm. Kan chim kan palh sualmi um sin rak kan ngaithiam law kan ral teinak dingah ṭhahnem santlaimi si cun nangmah nih thlua rak kan chuahpiak ko. Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ni law, mang ṭha diu law, chun ṭha diu law, ninga ni zan kan i tong ṭhan te hna lai e.